Nyan na baroesa na reuncana peugah lom ya MBG, Ramadan itu tidak dihentikan. Bèk ka hentikan, juga peugah nèk-nèk juga han kutot moto-moto likée ka cieun nan ku singoh. Haba-haba pungo. Bèk ka minta ampeuen teungku inan. Gara-gara awak kah bèk macet buet gaji tetap jalan, MBG puasa-puasa hana kehormati, tidak menghormati datangnya bulan suci Ramadan, bertentangan dengan Islam. Bèk ka peugah nèk-nèk inan. Program idéh ya teuh gèt, kadang-kadang, apalagi kita kan punya keyakinan kan, iyup nyoe menyeleweng di ya tanyoe. Nyoe alasan nyoe aneuk miet, nyoe aneuk miet, nyoe cék nyoe teungku hana bupu nyoe sabab aneuk miet. Dari manyak tapeurunoe nyang gèt, bèk neupeurunoe nyang kuraja dari manyak. Meunyoe lagèe tanyoe uroe nyoe teungku, puasa tika uroe mantong nyak, nyan phon kon ka neupeurunoe bangai bak aneuk. Hanjeuet kheun puasa tika uroe, karena dalam Islam hana puasa tika uroe, puasa siuroe. Puasa siuroe, walau han ék puasa jeuet ibuka tikhan uroe, tapi hanjeuet ngon kalimat, "Adik besok puasa ya, puasa setengah hari saja." Ipike jih memang jeuet teungku, maka jih sampai tuha na puasa tika uroe uroe nyoe. Assalamualaikum. Halo guys, tolong subscribe channel saya ya. Rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa 'alal zalimin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin fil awwalin. Wa salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin fil akhirin. Wa salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin fin nabiyyin. Al-mu'azzamu isma wa ma'na indallah wal muttaqin. Wa qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim, Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma nursilul mursalina illa mubasyirina wa mundirin. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man qama Ramadan imanan wahtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dzambih." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyyul karim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma ja'alil haqqa ala lisani wa qalbi. Allahumma ja'al jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa la tada' fina syaqiyya wa la mahruma. Hadirin sidang pengunjung dakwah kaum muslimin, mi dan ayah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Marilah sejenak saban sari sabe-sabe geutanyoe ucapkan puji syukur geutanyoe yang tak terhingga. Geutanyoe persembahkan semata-mata hanya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana dapat geutanyoe rasakan ateueh nikmat yang telah Allah berikan. Dari awal penciptaan manusia, artinya geutanyoe-geutanyoe yang dijuluki sebagai manusia ciptaan Allah. Dari dasarnya geutanyoe dari hana Allah peuna. Dari hana neupeuna lé Allah. Berikut Allah cukupkan berbagai macam bentuk fasilitas yang mendukung kehidupan tersebut, semuanya diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Allah lah yang menciptakan geutanyoe dan Allah pula yang menjadikan perbuatan-perbuatan geutanyoe. Hadirin yang berbahagia, dalam pertemuan geutanyoe nibak malam nyoe, sedikit marilah sama-sama kita merenung dari mana asal kita, ke mana tujuan kita. Lalu sekarang apa yang menjadi tugas utama dalam kehidupan kita? Apabila tatem renungkan perkara nyoe, sungguh hana manusia yang akan mendapati jalan kesesatan dunia menuju akhirat. Sungguh. Karena ketika geutanyoe resapi makna daripada kehidupan, kehidupan ini bukanlah untuk mengejar popularitas, juga bukan untuk berlomba-lomba memperkaya diri lewat mencari akan rizki, juga bukan pula untuk memperbanyak keturunan lewat tali perkawinan. Akan tetapi, konsep daripada kehidupan sebagaimana Allah jelaskan dalam Al-Quran, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Tidaklah Kami ciptakan jin dan manusia illa liya'budun, kecuali nantinya kita dapat mengenal siapa yang menciptakan kita. Artinya, tugas utama manusia diciptakan Allah Subhanahu wa Taala untuk dapat mengenal Sang Pencipta. Itu langkah utama. Lalu yang kedua, ketika kita sudah mengenal siapa yang menciptakan kita, artinya dapatlah kita buat perbedaan, perbandingan siapa kita dan siapa pencipta. Tugas kedua, mengerjakan segala perintah yang perintah tersebut datangnya daripada Allah Subhanahu wa Taala. Baru kita lengkapi dengan unsur yang ketiga, bahwa semata-mata Allah menciptakan geutanyoe untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa Taala. Mengenal, menjalankan perintah, dan beribadah senantiasa manusia selalu berada dalam ketaatan dan jalan keselamatan dunia menuju negeri akhirat. Bapak Ibu hadirin yang berbahagia, berapa banyak Allah berikan nikmat, rahmat dari pertama kita diciptakan sampai bak malam nyoe. Di antara geutanyoe na nyang umu 30, baik itu ke bawah atau ke atas. Coba kita bayangkan malam nyoe na saudara geutanyoe nyang ka berumur 70. Yang perlu kita ingat, dubnoe ka umu dan kesempatan yang Allah berikan. Coba kita buat kalkulasi. Makanya ada satu kalimat yang jangan pernah kita lupakan, itu kalimat cukup sakral, ya, penting diingat dalam kehidupan. Hasibu qabla an tuhasabu. Hitung-hitunglah dirimu, geuyue hitong keudroe sebelum geutanyoe menghadapi hari perhitungan, di mana hari perhitungan nantinya kita akan diperhitungkan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Padum umu yang Allah berikan, berapa yang ada manfaat dari sekian banyak umur yang geutanyoe manfaatkan di dunia ini. Karena nantinya kita semua akan timbul, tumbuh rasa penyesalan. Pasti. Banyak riwayat yang mengisahkan tentang para alim ulama, bahkan sahabat daripada Nabi kita yang mulia. Ada yang menyesal, dubnan ka teungku geuibadat, watée trok watée neuwoe bak Allah, nyan bak watée nyan timbul penyesalan. Seolah-olah apa yang telah beliau kerjakan kok masih kurang. Makanya kesempatan nyan kembali kita ingatkan kepada siapa? Geutanyoe yang mantong Allah beri kesempatan untuk udeb di ateueh rhueng donya. Apa tugas utama kita dalam dunia ini? Semata-mata terus kita wajib, wajib hukumnya menggali akan ilmu pengetahuan agama Allah Subhanahu wa Taala. Dit na ka Allah neubi umu ureuëng syiek lôn. Nyan meunyoe neuhitong-hitong ureuëng syiek lôn, cit hana peue tahitong. Nikmat yang Allah berikan, walau bagaimanapun, hana peue tahitong. Cit han mampu geutanyoe. Maka na sidroe sahabat daripada Nabi, ya, ketika mengingat nantinya bahwa dia akan diperhitungkan oleh Allah Subhanahu wa Taala, peue neupeugah gobnyan, Gobnyan hana yo geumeunyoe geupeurhitongkan lé Allah. Pakon? Meunyoe Allah geuhitong amal lôn, berarti lôn, lôn hitong nikmat Tuhan. Nyang meunan ju geujaweueb gobnyan. Tapi nyan han jeuet keu geutanyoe, ya. Ha? Bèk enteuk ka jeuet keu bahasa geutanyoe, ka tajak mayang teuntang nyan, nyan hilaf keu geutanyoe. Nyang khusus, ureueng-ureueng nyang khusus nyang berani mengeluarkan kalimat tersebut. Maka diberikan dispensasi. Peue neupeugah lé Allah kepada nabinya, "Dialah yang mampu membuat aku itu tersenyum," neupeugah lé Allah. Luar biasa. Maka inilah perlu peningkatan. Dari hari ke hari, coba kita bayangkan berapa banyak nikmat Allah yang kita sia-siakan. Maka wajar ketika Allah neupeugah dalam Al-Quran, dalam surat Ar-Rahman, kalau saya tidak salah, ada satu kalimat yang diulang. Ini kurang kita memahami makna daripada kalimat tersebut. Dalam Al-Quran sering tadeungoe, sering tadeungoe. Meunyoe ureueng nyang galak baca Quran, cit sering that geubeuet-beuet nyan. "Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban." Nyan bèk salah lôn, 31 goe, 31 goe neuulang-ulang pada satu surat yang sama. Artinya Allah neutanyong, "Nikmat Tuhan yang mana yang kalian dustakan?" Dubnoe ka neubi lé Allah, kenapa kalian sia-siakan nikmat pemberian Allah Subhanahu wa Taala? Mana sebagian ureueng, "Bagaimana bisa kami menyia-nyiakan nikmat Allah, sementara semua itu datangnya daripada Allah?" Kita tidak sadar. Hana sadar. Mata nyan nikmat Allah bi, geulinyueng nikmat Allah bi, babah atra Allah, geujaroe, gaki, semua. Tapi coba kita renungkan kembali, ho taba mata nyoe teungku, ho taba geulinyueng, ho taba babah, idong, jaroe, gaki, semuanya ini ke mana kita letak? Kegunaannya itu ke mana? Karena tanyoe teungku kureueng memahami, meunyoe tadeungoe dari, peue kheun, kalimat umum, syukur nikmat, jangan engkau kufuri nikmat. Sementara kalimat syukur kita tidak paham, kalimat kufur juga kita tidak paham. Iji mangat tapeugah haba teungku, maka jih leubeh göt ngon bahasa Aceh. Makna dari syukur, ingat Bapak Ibu ya, kita ulang-ulang, kita ulang-ulang malam nyoe. Makna syukur teungku kon ucapan. Itanyoe, meunyoe itanyong lé gob, teungku na neusyukur nikmat Allah? Na. Tapike lé tanyoe syukur nikmat teungku deungon ucapan tok. Meusti teukeudi meunoe lôn boh contoh mantong. Di Aceh Timu peue inoe biasa, takheun lah mupadi, blang. Jak u blang. Barokon sigunca itingoh hasé, kali nyoe na dua gunca leubeh. Itanyong lé gob, "Göt that raseuki teungku?" "Alhamdulillah." Sudahkah kalian mensyukuri nikmat rezeki tersebut? Ya, itu pertanyaan kan. Kita begitu menyikapi, nyang keu teungoh lam blang nyan teungku taleueng jaroe. Teuteungoh blang. "Ya Allah, kami bersyukur kepadamu, ya Allah." Nyan sampai geubang mugreb jih neukheun kalimat nyan, gohlom geukira syukur nikmat. Mangkiban cara teungku, padé nyang geubi nyan sisihkan sedikit, jok keudeh u fakir miskin teungku. Jok na gurée-gurée geuseumeubeuet nyang pat teungku nyang hana geuwoe geumondok inoe, jok tiek keunan bacut teungku. Nyan syukur, adak hana neupeugah syukur, droeneuh ka berbuat syukur ya. Nyang keu nyan makna syukur dalam pandangan agama. Jadi syukur nyan kon bak babah. Watée geubi raseuki lé Allah, "Ya Allah, terima kasih, kami bersyukur kepadamu." Syukur nyan hana gadoh-gadoh bak babah. Kriet maté ureuëng. Nyan hana kira syukur nikmat. Maka kalimat nyan, "La in syakartum la azidannakum." Meunyoe tasyukur geutamah. Makna meunyoe peureulée geutamah, peuteubiet. Nyan bahasa Aceh. Ata jih tapeugah haba Aceh teungku payah ngon bahasa Aceh ngat leubeh muphom. Lôn peureulée teungku beu itamong, peuteubiet. Bék kriet. Taeu péng 500 ribée teungku kan, péng 500 ribée. Ha meutamah-tamah ka 3 minggu. Neucicok 500 nyan neubicah teungku 20 ribée, 20 ribée, 20 ribée. Ubé meurumpok fakir miskin ijok empat nyan seudeukah. Nyan na kisah nyan. Geubuka laén pintoe rezeki lé Allah, geubuka ju. Sigoe tajok geubuka saboh teuk, saboh teuk, saboh teuk. Berarti meunyoe 100 ribée, 20 ribée, na limong droe ureuëng, limong boh pintoe rezeki ka tabuka keudroe. Itu janji Allah Subhanahu Wa Taala. Ukon singoh neutés. Pakon beurani Teungku neupeugah lagée nyan, ka lheueh lôn tés. Dan bak ngon Allah hana peue tés-tés, memang pasti. Allah meunyoe ka neupeugah, tetap diwujudkan. Beda ngon geutanyoe, sigoe tapeugah, 18 goe sulet. Beda-beda jinoe. Makanya, meunyoe peureulée tingkatkan kualitas iman kita untuk lebih kita dekat dengan Allah, apa yang diperintahkan Allah, cobalah. Yang pertama konsekuensinya ialah, dalam kehidupan nyoe Teungku, ibadat saja yang na lam pikiran nyoe. Galeue, tiep uroe. Karena kenapa? Kalau dibandingkan dengan nikmat yang Allah berikan, hana meutateupat pih tinggai. Bahkan tanyoe malée. Neu teuk. Watée tadong ikeue cermin kaca. Tangieng wajah geutanyoe. Mata tu. Sigoe-goe neupet. Ya Allah, nikmat mata luar biasa, ya Allah. Ureuëng nyang teupeue mahalnya nikmat pemberian Allah, ketika nikmat itu sudah dicabut oleh Allah, nyang keunan baru geuteupeue meuhai. Pajan geuteupeue nyan, penglihatan itu cukup mahal, Teungku, ketika mata ka mulai rabon. Pajan geuteupeue kesehatan tuboh itu cukup mahal, ketika tuboh nyoe ka leumoh. Watée tanyoe ka sakét baru tateupeue bahwa, "Ya Allah, adak meusehat lôn, ya Allah, akan terus saya tingkatkan ibadat." Watée ka sakét, makanya semua itu datang belakangan. Watée ka kejadian baru teuingat keu peue laén ureuëng syik lôn. Inilah sedikit renungan buat kita bersama, bahwa apa yang Allah berikan semuanya gratis. Mandum gratis mi. Ya, mak. Dari phon lahé tanyoe neusipike tiep fasilitas nyang ka geubri lé Allah. Dumpeue nyan. Rezeki ureuëng syik teuh mudah dari phon lahé tanyoe. Nafah pri, penglihatan pri, óh lheueh nyan peulom, ié babah pri, geulinyueng tameudeungoe pri. Pat tatupat Teungku meuhai that pemberian Allah. Neujak u rumoh sakét sigoe. Neujak u rumoh sakét Teungku, ureuëng nyang ka ipasang oksigen, ya. Nauzubillah, ya Allah. Watée ka ipasang oksigen, sigoe-goe neulheueb oksigen nyan, kiban kondisi. Meuungkab-ungkab, pakon ka payah pakai alat bantu, ata droe ka geucabot lé Allah. Maka nikmat yang Allah berikan itu semuanya ada batas, Umi. Kon sabe-sabe geuyue pakai keu lumak-lumak, tajak cen-cen lam donya nyoe, kon. Gét tapeutimang, maka gét geujaga. Watée muda tajaga beugét, watée tuha giliran Allah ikut menjaga kesehatan geutanyoe. Neukalon ulama-ulama geutanyoe, Umi. Ilôn takjub, Ayah. Saboh mantong ata, nyoe ata pengalaman, ya, mudah-mudahan bisa kita jadikan sebagai bahan renungan buat kita bersama. Mata geutanyoe uroe nyoe 30 thon baru umu. Mata. Watée ta-eu HP, ya, kadang-kadang na nyang model Teungku payah peujiôh lé. Na nyang model Teungku arwah Allah yarham Abu Tu di Blang Bladeh. Nyoe ka sering lôn peugah-peugah lam pidato lôn. Karena kenapa? Kon ata gob cerita, ata lôn teumé keudroe. Abu mandum taturi tanyoe, ya, luasan kubur droeneuh, Abu geutanyoe di Blang Bladeh, ya. Pakai kacamata. Abu memang pakai kacamata. Tapi kacamata nyan Teungku kon sabe-sabe lagée geutanyoe. Beungoh, beungoh nyan trok lôn teungoh lôn sarapan pagi, ya. Lôn kalon, maah. Boh drien, Teungku. Boh drien. Keuna plastik saka 5 kilo. Aneuk tok, aneuk drien nyan, aneuk. Meunyoe hana kon boh drien, aneuk jih ka lheueh mupluk kan. Kira-kira meunyoe hana salah pandangan mata lôn, meunyoe plastik 5 kilo nyan siteungoh, Teungku. Siteungoh. Abu deungon lôn pajoh nyan, Teungku. Trok lôn. Abu nyan peue Abu sarapan beungoh? Nyoe neupeugah lé Abu. Laén-laén Abu? Hana. Berarti lheueh salat suboh, wirid, habéh ngon wirid poh 7 atau poh 7.15, sarapan beungoh nyang keu Boh Drin nyan laju nunggu. Lagée neupajoh ruti Unibis. Neukheun lé Abu, Bu, neupajoh Teungku Putéh sineuk. Hana peue, Abu. Pakon? Ilôn sineuk keunong reuneng lôn ajoe, Bu. Padum umu lôn, padum umu Abu. Nyan watée nyan bék salah lôn, Abu di usia 93 tahun, Abu. 93 thon. Karena Abu neuwoe bak Allah leubeh kureueng 95. Ya, 92 atau 93 thon. Nyan bak beungoh. Hinan sadar lôn. Ya Allah. Dit noe umu lôn hanjeuet keunong Boh Drin beungoh. Abu 93, bu beungoh ngon Boh Drin nyan, Bu. Nyan itu yang pertama. Lheueh sarapan nyan, tiba-tiba trok gurée dari dayah Blang Bladeh, neumé kitab Mahali tu. Ha? Neutanyong lé Abu. Nyan peue nyan? Meunoe berarti nyoe na meutheun surah bacut. Teuntang teuh, taci baca sigoe. Neujok kitab bak Abu tu. Nyan ikeue lôn keujadian. Watée neucok kitab, Abu neuplôh kacamata tu. Neuplôh kacamata. Kitab Mahali ôt na tu rayeuk that tulisan nyan. Meunyoe ôt tanyoe nyoe meuteuk hana jeulaih lé pih tulisan. Ya, reutak geutanyoe nyoe. Man 93 umu Abu. Neucok kitab tu, neubuka kacamata. Neucok kitab, noe neupeuduek. Lôn tanyong ilôn, "Abu, ôt nan deuh, Bu?" "Alhamdulillah, Teungku Putéh, meunyoe ôt noe nyoe mantong peungeuh." Subhanallah. Nyan peulajaran Teungku. 93, kitab Mahali ôt noe mantong peungeuh. Tanyoe uroe nyoe bék Mahali Teungku. Kitab nyoe mantong Hidayatus Salikin nyang keu ubé raya Teungku, ijeuet peuduek inoe Teungku. Meunyan nyan lé tapeuduek hana teupeue nyoe. Artinya apa? Meurumpok hikmah dalam kalam-kalam Imam Ghazali tu. Apabila nikmat Allah göt tajaga watée mantong muda, watée tuha giliran Allah yang menjaga tu. Ikut ambil alih. Allah geujaga, geubantu jaga ya. Kenapa? Karena senantiasa dengan kita menjaga nikmat pemberian Allah, itu maknanya kita bersyukur di atas apa yang Allah berikan. Geutanyoe uroe nyoe ka hana jeulaih tu. Maka ngieng-ngieng kalimat, "La in syakartum la azidannakum." Meunyoe tasyukur, geutamah ka? Geutamah-tamah. Umu seumaken tuha, mata seumaken peungeuh. Bukti ka lheueh takalon. Man meunyoe hana tajaga ngon göt, takalon peue-peue nyang galak tanyoe umpamanya kan. Karena makna kufur, salah penempatan ku. Nyang geuyue kalon nyang göt, takalon nyang brok. Termasuk uroe nyoe media sosial kan banyak konten-konten negatif kan, itu na hati-hati Teungku. Nyan makin brat takalon Teungku, nyan nikmat nyan perlahan gadôh nikmat, gadôh, gadôh, sampai rabon. Nyan hana peunia pajoh sui-sui boh panah Teungku nyan, bak-bak panah jeuet neumamoh, teutap han puléh. Pakon? Salah penempatan. Ketika salah kita tempatkan, inilah makna kita kufur terhadap nikmat Allah, maka akan dicabut. "Inna adzabi lasyadid." Maka wajar. Takalon uroe nyoe aneuk-aneuk manyak dum ka abéh keunong kacamata. Mai keu lewat nyoe man Teungku aneuk miet nyang pakai-pakai kacamata nyan peue karena ingin ata dosa cit Teungku. Meunyoe aneuk miet juga geuhitong dosa, sedangkan awaknyan kan gohlom geupeutanggong akan dosa, aneuk-aneuk miet gohlom balek, ya. Maka nyang peureulée taingat, Bapak Ibu, hadirin yang berbahagia, jangan dengan ulah geutanyoe ureuëng syik kita korbankan anak-anak kita. Kiban muphom? Aneuk manyak nyang cék-cék nyan Teungku uroe nyoe nyang ka payah taseuken mata, nyang ka payah tapluek seulaput jih, óh lheueh nyan payah tapakek kacamata alat bantu, itu bukan semata-mata karena dosa yang mereka kerjakan. Nyang geupeutimplak lé Allah ateueh dosa ureuëng syik. Ureuëng syik mata hana jaga. Nyang jeuet keu akibat, seubab jih bak ureuëng syik, akibat jih keudeh bak aneuk. Karena aneuk gohlom watée untuk geupeutanggong desya, maka desya ureuëng syik ijaga geutakak bak aneuk. Nyoe keumeunyoe nyang jareueng geutanyoe teuingat, ayah. Jareueng that teuingat tanyoe nyoe. Maka jih taeu kan, aneuk lôn jajannya steril, hana sembarangan, tapi kok siat sakét aneuk lôn. Kitalah sebagai ureuëng tuha, cobalah kita sadar. Beusadar geutanyoe bahwa le that dosa yang kita kerjakan, imbasnya nyang keu aneuk. Aneuk nyang meunanggong akibat. Meunyoe peureulée bék sakét-sakét, bék teupéh sapeue. Makna bék sakét-sakét jangan salah dipahami ya. Makna bék sakét-sakét kon mubacut hanjeuet sakét, kon. Sakét nyang geutanyoe maksud dalam pembicaraan malam nyoe, Bék sakét-sakét, sakét nyang geukheun sakét maté. Sakét kiban bék Teungku, cit beuna sakét lam udeb, tapi bék sakét maté. Dah Teungku sakét maté. Sakét maté kan? Nyoe neudeungoe, meunyoe kira-kira ka keunong, ka keuneuk ié mantong bék-bék karu. Sakét maté nyang pertama, gula darah. Meunyoe basa Aceh, kencing manis. Nyan saboh, kolesterol, asam urat, rematik, tinggi darah, kolesterol. Nyan nyang ka meusebut-sebut nyan geukheun peunyakét maté. Pakon Teungku? Pakon geukheun peunyakét maté? Karena han puléh meunyoe kon maté. Pajan puléh Teungku? Oh ka maté Teungku. Berarti meunyoe pajan tapreh puléh, nyang keuneuk preh maté mantong puléh keudroe. Sakét nyang dalam Islam Teungku, dalam Islam itu nyang mana nyang ka lheueh neujok kepada para nabi. Na sakét, peue sakét Teungku? Demam. Demam nyan penting kan Teungku? Demam, sakét kepala kan, flu, pilek, kecapean tanyoe, lelah, kureueng istirahat. Nyan na. Tapi dari pane penyakit-penyakit yang memang kronis, mematikan nyan? Hék that Teungku. Makanya penyakit itu asalnya daripada dosa. Makin berat dosa, makin rayeuk penyakit nyang neupeusingga lé Allah. Kon Allah bi, dari usaha kita lah, maka apa yang kita usahakan itulah yang diberikan Allah Subhanahu wa Taala. Lheueh tapeubuet desya, jeuet keu peunyakét. Oh ka jeuet keu peunyakét, tanyoe seumayang hana tinggai-tinggai. Hana tinggai-tinggai seumayang. Watée tatueng seumayang, gugur peunyakét nyan. Óh lheueh nyan mulai tanyoe takbiratul ihram, gugur. Óh lheueh nyan bak tarukuk, gugur lom. Bak tasujud, gugur lom. Dosa peubuet lom Teungku. Nyan Allah geupeurintah bak malaikat, ureuëng nyang peubuet seumayang nyang hana tinggai-tinggai, nyan geuyue kut dosa Teungku. Makanya sakét nyan penting Teungku. Sakét. Geuyue cok dosa nyan. Karena bak ureuëng sakét kan ada diutus empat malaikat. Nyan bék tuwo-tuwo. Bak ureuëng nyang sakét geuutus empat malaikat. Malaikat nyang pertama geuyue cok cahaya pada wajah ureuëng sakét. Maka jih teuka ureuëng sakét lagée-lagée ka pucat. Nyan cahaya ka geuyue cok bak malaikat. Nyang keudua, malaikat geuyue cok rasa bak lidah. Maka jih teuka nyang sakét nyan dumpeue tapajoh nafah. Meunyoe tanyoe agam, tapiôh rukok tantang ke WC rasa. Si hampa. Malaikat nyang keulhée geuyue cok teunaga. Leumoh, hana teunaga, hana daya. Malaikat nyang keupeuet geuyue cok dosa. Keutika geutanyoe mantong na watée untuk udeb ateueh rhueng donya, gohlom troh ajal, Allah peurintah malaikat pertama puwoe cahaya keumbali, beucahaya lom wajah. Puwoe rasa bak malaikat nyang keudua, ka na rasa makanan lom. Bak malaikat nyang keulhée, kembalikan tenaganya, ka na teunaga lom. Malaikat nyang keupeuet tidak diutus, hana geupeurintah. Maka malaikat nyang keupeuet geutanyong bak Allah, "Ya Allah, kenapa malaikat pertama, kedua, dan ketiga neuyue pulang bak thot, baik itu cahaya, rasa, dan tenaga lôn?" Neupeugah lé Allah, ateueh keumuliaan Allah, hana bab pulang desya. Nyang neukalon sayang Allah keupada geutanyoe. Dosa nyang ka lheueh neucok bunoe bak tuboh hamba lôn, bék lé keumbalikan. Lalu dikemanakan, ya Allah? Jak boh keudeh u laôt. Ada penafsiran oleh seorang ulama besar, gobnyan geupeugah meunoe, andai kata dosa tersebut watée geujak boh lé malaikat keudeh u laôt, keunong Iblih, beureutoh Iblih. Nyang keudum hayeue desya geutanyoe. Ha? Geulom keudeh u laôt. Troh u laôt pajoh lé eungkôt Teungku. Pajoh lé eungkôt. Lheueh pajoh lé eungkôt, geujak ureuëng jak meulaôt Teungku, geujeuet ateueh eungkôt nyan, geupuwoe lom keunoe. Nyang keunyoe neudeungoe beupah-pah Teungku, bék tinggai ka han teujeuet pajoh eungkôt lé. Ya, lagée eungkôt pajoh neuncin jameun. Tak yo-yo teubahasa. Trok bak biléh, hai jeuet bloe gob. Pakon? Kai pajoh neuncin. Pane le incin lam pruet biléh. Kali peungeut tu. Cok eungkôt nyan Teungku, u darat. Teuma Teungku eunteuk rot tabloe eungkôt nyan paki. Ha, keuneuk deungoe beugét. Watée memang geutanyoe ka lheueh beurtaubat, ka lheueh sakét, ka gugur dosa, geutanyoe beurtaubat han lé tapeubuet desya, ka tajaga droe deungon gét. Nyan watée tajak bloe eungkôt, geujaga tanyoe lé Allah Subhanahu Wa Taala. Geujaga tanyoe. Umpama, umpama, nyang pajoh dosa bunoe eungkôt rambeue. Nyoe umpama. Contoh. Jadi tanyoe keunan hawa eungkot watée tajak bloe nyan teungku, watée ta-eu rambeue. Watée tatanyong cit han roh tabloe. Nyang meunan geupeugah lé Allah, pakon bék lé mupajoh desya nyang kana. Nyo. Maka jih tiga-tiga watée tatanyong eungkot nyan peugah nyoe sikilo 120, nyan bék icah keu ureuëng meukat. Nyoe peh ta-eu ateueh ureuëng inong, ureuëng inong teuka meubloe cukup bahaya teungku. Ini hana patéh ni si tes-tes lah untuk nak kontrol kan. Oh, tu po inong teungku. Saban teungku, ada inong droe, inong lôn saban cit. Asai nama ureuëng inong meunyoe bak meubloe cukup mendetil. Payah that leupah keu gob, meuseurebai payah that leupah keu gob nyan. Ya, geuputi-puti nan adak meusikhan jeuem hana peue, nyang penting eungkot nyan beumurah. Nyan tatanyong umi kan, padum nyoe 120. Mah hana kureueng. Hanjeuet lôn peukureueng, memang i bakat i laôt memang ngeri that. Memang meunyoe teungku. Mupu ureuëng meukat, mupu alasan. Nyang baroesa teungoh banjir teungku. Maka jih lôn di mana pun lôn meubloe teungku, watée lôn tanyong sipupu, lôn tanyong ju, nyoe peue hareuga banjir lom, droeneuh peue? Dumpu di meukat dumpu ék yum. Memang di Aceh memang serba ék yum teungku. Hayeue that ka. Ilôn nyang paleng hayeue watée teungku ék yum saka jameun, na teuingat na? Yum saka ék teungku. Yum kupi masa nyan 1500 saboh glah. Ai tanyoe ureuëng jieb kupi kan? Padum kupi, kueh saboh 5000. Meuhai na kok? Saka meuhai that ka teungku lôn nyoe. Hai tanyoe tamaklum, ék yum saka, ék yum kupi. Nyang hanjeuet tamaklum, watée itreun yum saka, tuwoe itreun yum kupi nyan. Nyang beutôi lôn. Hayeue that bak geutanyoe. Baroesa lam banjir, iék yum eungkot cukup-cukup hayeue teungku. Yum eungkot iék, banjir nyang pat ék iglé. Nyang iék yum eungkot, eungkot laôt. Maka han nyambong. Ilôn lôn jak bak ureuëng meukat eungkot, lôn deuek keu. Hai bék lé kutanyong eungkot awak droeneuh keu jih ék yum. Peue eungkot nyan watée neujeue nyan igrob keudeh binéh laôt, ilée u binéh glé, óh lheueh meulalu banjir, ikoh tutu, iék bot lé lom nyan eungkot nyan barô mah. Ikheun lé awak nyan keumalan teungku nyoe jih, oh, éh teungku. Kon ilôn hana kubloe eungkot pakai éh, eungkot nyang gohlom pakai éh kubloe. Teutap meuhai. Lagée ureuëng peubloe leumo kurban watée karab uroe raya haji droeneuh, cukup reuloh buyum nyan. Nyan toke-toke leumo meunyoe neudeungoe dakwah nyoe teuh neuiem mantong bék gabu itu pui gob. Nyan yum leumo nyan meunyoe jatah keu kurban rhot igoe jatah umu 2 thon, sah kurban teungku, meunyoe tabloe uroe biasa, daerah 12 atau 11 juta teungku. Pakon watée kurban kan 16 juta. Soe peuék nyan? Nyan kaya kuteumikir lôn. Nyan desya neupatéh bak lôn desya nyan. Neupeubrat gob bak buet ibadat. Maka banjaran teungku neupeumurah jih keudeh. Maka jih teungku ilôn cukup jai lôn kaleueng-kaleueng haba dum. Na nyang peugah teungku meunyoe patah lungkée han sah keu kurban, soe peugah? Beuhana lungkée jeuet, beupatah jeuet. Ata lungkée kan barang tapajoh teungku. Na ureuëng pajoh lungkée nyoe hana. Kecuali cacat bagian-bagian nyang jeuet tapajoh. Buet ka bak kurban itu, bu tapeugah ka keunan nyoe. Ilôn pih hana neuho-ho, ladit that ban deungoe, buka. Eungkot bunoe. Nyang meunan geujaga tanyoe lé Allah. Makanya, meunyoe ka neubi sakét, kureueng sehat nyan lé Allah, kita syukuri. Kana sidroe Arab Badui, ya. Ketika meurumpok deungon Nabi, geutanyong lé Nabi, "Nyan sakét ulée." Sakét ulée nyan beurayeuk that syukur kepada Allah. Beuék tasaba nyoe. Sakét ulée nyan peuluang, kata Nabi kita yang mulia, meunyoe kayém sakét ulée nyan keuh geupeujiôh ngon neuraka tanyoe, subhanallah. Maka saboh uroe neutanyong lé Nabi bak Arab Badui kan, ijih hana that muphom mata nyan. "Na pernah sakét-sakét ulée gata?" Tanyong lé Nabi. "Hana, Muhammad." "Meusigoe hantom?" "Hana." "Dari ubeuet, dari manyak, nyoe ka tuha lôn tadi, hantom kurasa sakét ulée." Jadeh jeuet keu ahli neuraka, geupeugah Nabi. Maka jih droeneuh watée sakét ulée teungku, beuseunang tanyoe. Nyan metode Allah punya tujuan teungku untuk geupeujiôh tanyoe dari neraka. Subhanallah. Enteuk mungkin akan kita bahas lagi bagaimana Allah menyikapi datangnya bulan Ramadan, ya. Meunyoe sanggup lôn dong dan Allah izinkan akan tapeugah. Nyan awal-awal Ramadan cukup raya faedah, pahala. Meunan cit keupada geutanyoe untuk ureuëng syik tanyoe nyang ka geuwoe bak Allah, persiapan untuk Ramadan. Laén di hana tatu'oh bi teungku. Ureuëng syik tanyoe nyang ka geuwoe bak Allah nyan, uroe nyoe peue nyang tateupeue bi geutanyoe melainkan doa. Doa pih meunyoe na sithon sigoe meunyoe na. Angkeu ngon tamong buleuen Ramadan di harapan geutanyoe. Peue atra enteuk tapeugah. Hadirin Bapak Ibu yang berbahagia. Nikmat yang Allah berikan yang begitu banyak, inti nyang peureulée keuneuk peugah malam nyoe adalah jangan pernah kita sia-siakan. Semua itu yang telah Allah berikan, itu semua ada batas waktu, batas pakai. Na batas. Kon pakai ju galak-galak tanyoe sampai pajan nyang galak tanyoe tu baru maté tanyoe baru gadôh. Tidak. Ateueh nama kureueng gét tajaga. Atau dalam bahasanya kita tidak mensyukurinya kan, tiba watée geucabot saboh, saboh, saboh. Nyan hana peue neumeulumpoe teungku. Hana peue neumeulumpoe. Oh, ilôn teuk nyoe teuk ka kai balek lom. Nikmat itu cuman sekali teungku. Sigoe sagai trok. Gét tajaga ka keu gét ukeue, hana gét tajaga ka keu habéh ukeue teungku. Habéh ju. Ka habéh. Jangan sampai kita tumbuh dan timbul penyesalan di akhirnya. Hadirin yang berbahagia, salam ma'as salam sama-sama pula geutanyoe alamatkan kepada kekasihnya Allah Subhanahu wa Taala, sidroe aneuk manusia yang merupakan pilihannya Allah, kemauannya Allah, Habibina wa Syafi'ina wa Zukhrina wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Neukalon hadirin yang berbahagia, sesuatu yang berkaitan dengan Nabi itu pasti dimuliakan Allah. Yang berkaitan dengan Nabi, kita tidak perlu berbicara panjang lebar atau jiôh that teungku. Uroe, uroe Maulid Nabi 4 buleuen teungku di Aceh, ya. Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir. Ka. Óh lheueh nyan meusambong deungon Rajab. Rajab peristiwa Nabi Isra wal Mi'raj, berkaitan dengan Nabi. Mulia. Mandum-mandum yang berkaitan dengan Nabi itu dimuliakan oleh Allah dunia wal akhirah. Tapi beuna ketetapan, bék uroe nyoe meunoe singoh ka meudeh. Meunyoe phon geutanyoe ka mencintai Nabi dengan seutuhnya, dengan sepenuh hati mencintai Nabi, dalam kondisi apapun dan bagaimanapun, tetap Nabi dalam hati geutanyoe ureuëng syiek bak meutuwah ayah yang berbahagia. Nyan kon hana balasan bak Allah. Dubnan cinta dan kasih that Allah kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka wajar, wajar takalon antusias masyarakat ketika hadir bak tempat dakwah, ya, atau kita buat acara majelis ilmu. Ini kan semua buah daripada perjuangannya baginda Nabi. Buah daripada perjuangan beliau. Maka sesuatu yang berkaitan dengan beliau itu nantinya diangkat oleh Allah dan dimuliakan. Hana ureuëng nyang geujak peugah teulah geukhanduri mulod. Hana. Hana ureuëng nyang peugah, "Alah bék tapeugot acara Isra Mi'raj kali nyoe." Hana teungku. "Alah bék tapeugot hari sembahyang sunat tasbih lam Sya'ban." Hana. Mandum ureuëng galak droe, padahai ngon Nabi han tameurumpok. Kecintaan geutanyoe kepada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam teungku, semua itu nanti ada balasannya di negeri akhirat. Mandum geubayeue lé Allah Subhanahu wa Taala. Kon mayang. Maka jih tanyoe cinta geutanyoe teungku. Ulôn pernah lôn baca saboh kisah kejadian, ya, tapi kon lam kitab teungku. Ya? Kon lam kitab. Kejadian kisah nyata. Mungkin ka pernah neudeungoe cit dalam pidato-pidato nyang ka u likot tu. Kejadian di Perancis nyang sering neudeungoe. Di Perancis. Ureuëng cukup beungéh keu Nabi, kan ada sempat diberitakan yang membuat karikatur Islam. Ipeugét karikatur teungku, Nabi Muhammad itu digambar seperti karton. Nauzubillah, ya Allah Tuhan. Nyang ban benci gob keu Nabi Muhammad. Watée tapelajari kenapa mereka membenci kepribadian Rasulullah, meunoe teungku, karena kan batas antara Nabi itu kan 670 tahun, 75 atau 74 tahun, 600 thon teungku kan. Jadi fase setelah meninggalnya Nabi kita yang mulia, wafat beliau, uroe nyoe ka 1000 thon leubeh, 1400 leubeh ka fase. Maka di kafé-kafé nyan teungku, beungéh, dak meujeuet meunoe. Peue hana ureuëng-ureuëng laén lé? Peue Muhammad nyan teubi-teubi lé? Nyang pép-pép kafé nyan. Sampai óh singoh nyan. Jadi kejadian, na saboh ruko, kita taboh ju lah ruko atau toko nyoe di Aceh nyoe kan, peuet boh muka, peuet boh muka toko ya. Bék tajam-tajam that nyan, ngon tée-tée geutik meunan memang geureugam, puna asoe. Bék tajam gurée beuh. Jimé tajam dak hana péng ngon patéh ka balon. Nyan meunyoe gohlom geuboh neudong teubi-teubi jinan. Teuh teugeue lé ngon-ngon kong ka malée roh geuboh. Neuboh lé-lé neuboh. Atau bék lé-lé that 50 sapo ka jeuet. Alhamdulillah. Nyan meunyoe kriet na keumudahan han teujeuet boh teungku, singoh han geubi jieb lé Nabi teulaga, ie teulaga Kal-Kausar. Ada riwayatnya teungku. Nah, untuk meunyoe sempat tateumé singgung, tasinggung teungku mengenai nyan. Aneuk-aneuk geuh nyan geusengaja geujak cok ie krueng Kal-Kausar nyan teungku, geujak peujieb keu mak geuh dalam neuraka. Geukutok lé Allah sampai reutak jaroe teungku. Nyan kejadian geualami dalam lumpo, tapi dalam begitu kembali kepada alam nyata, bit-bit reutak jaroe aneuk inong nyan teungku. Sampai geudoakan lé Nabi untuk geulakée kesembuhan. Hana peue mayang nyan, ie teulaga krueng Kal-Kausar, han geubi jieb keu ureueng kriet. Maka jijok ju, nyang keu nyan tapeugah syukur bunoe nyang keu nyan. Nyoe peureulée teuhah pintoe raseuki laén, boh beuleu-leu ju. Singoh cok laén, pat nyang keu neupreh singoh. Ureueng syik nyang meutuwah, ayah yang berbahagia. Kembali kepada pokok persoalan. Di Perancis. Jadi na toko nyang keureuja ureueng Islam dua droe. Ureueng Islam nyan abang adik, ya, kakak beradik. Umu hana jiôh-jiôh beda dua. Ikeureuja bak kafe nyan pemilik toko nyan Yahudi nyan. Nyan watée itamong 12 Rabiul Awal atau ada peringatan Isra wal Mi'raj nyan Nabi kita yang mulia, oleh nyan memperingati nisfu Sya'ban. Nyan beungéh that Yahudi nyoe. Kenapa mesti Muhammad? Pakon sabe-sabe lé Muhammad nyan? Laén-laén hanjeuet. Nabi-nabi laén na goe geulantoe, sigohlom Muhammad nyan na goe geulantoe. Lheueh nabi nyoe na geulantoe, nabi laén nom geulantoe nabi. Masa lheueh Muhammad hana geulantoe-geulantoe? Nyan na beungéh that kafé nyan. Meuntong icah. Di aneuk muda bunoe kan, nyang keureuja jih nyan, ipeusaneut-saneut barang lam keudè, ya. Ideungoe teungku pembicaraan bos, pimpinan keudè nyan teungku, ya. Ikheun lé pimpinan bak ureueng Islam, bak aneuk muda bunoe. Hai, nyoe bahasa Aceh leubeh kureueng bunoe. Peue hebat that lé Muhammad nyan? Ibeudôh abang adik bunoe, ipeugah bunoe. Pakon lé droeneuh beungéh that keu Nabi kamoe? Kon, sabab Nabi sigohlom Muhammad nyan ka mandum na geulantoe kan? Pakon Muhammad hana geulantoe-geulantoe ka 1400 thon? Sabe-sabe nyang na kudeungoe watée peugét perayaan orang Islam, "Muhammad Nabi kita, Muhammad Rasul kita." Peue hana nabi-nabi laén? Geujaweueb lé aneuk muda nyan, "Nabi laén nyang keu ilikot Nabi Muhammad kôb jai." Kon ilôn kong kutanyong ilikot, ukeue hana lé, khataman nabiyyin, tutup. Mubeungéh di Yahudi nyan ko. Watée beungéh ikheun pu. Tantang ka hebat that Muhammad nyan. Aku pernah membaca itu, nyang ikheun lé Yahudi nyan, bahwa Muhammad itu gila wanita dia. Dia itu tukang kawin. Ya Allah, kalimat penghinaan ko. Rupanya, nyoe inoe keuneuk buktikan, ayah. Ya, keuneuk buktikan dubna kualitas iman kita yang mengaku sebagai umatnya Rasulullah. Neukalon aneuk muda bunoe. Nyan i Perancis kejadian. Ibeudôh aneuk muda nyan, teungku dua droe, di si adik ikheun bak si abang. "Bang, brat dihina Nabi tanyoe, Bang." "Mon kiban, Dik?" "Peue kiban, ka tapeusaneut ju, Dik. Tapi nyoe kiban cara nyoe, nanggroe gob nyoe memang nanggroe kafé. Ilôn bang kon, apapun yang terjadi, tetap kupeusaneut. Masalah itimbak maté enteuk kuteumikir. Ilôn hana kubiarkan Nabi lôn ihina." Padahai mereka belum pernah berjumpa dengan Rasulullah. Hantom teungku, tapi iman yang membuktikan bagaimana kuatnya rasa cinta mereka kepada Rasulullah. Rupanya tiep-tiep uroe teungku. Watée jiwoe u rumoh teungku, teuingat abang jih nyoe, ikheun bak adik, "Dik, kiban cara tapeusaneut teuma bos nyan. Ilôn bang na cara droe lôn." "Mah neupeugah bak lôn?" "Han. Singoh kita buktikan." Rupanya teungoh malam teungku diasah peudeueng teungku. Peudeueng nyan, nyang got panyang, diasah ngon got tajam, ipeuduek likot teungku. Teungoh itamong keureuja lagée biasa. Lagée nyan dibuka keudè teungku lagée biasa. Laju kalimat penghinaan kepada Nabi Muhammad yang dilontarkan oleh pimpinan mereka, bos Yahudi nyan teungku. Na gangeng Muhammad awak kah? Kiban. Di seluruh penjuru bumi, semua mengagungkan. Tantang ka hebat that Muhammad, ka nyoe, ka jih, macam dikheun. Adik jih hai ceulé teungku. Ibeudôh imat laju bak teku bajée bos nyan. Ka ci kheun tiga teuk tiga. Tiga teuk ka ci ulang. Ka ci ulang tiga teuk kheun. Bit-bit ti kheun, Muhammad itu gila wanita. Guru trap ipeuduek ngon peudeueng nyan teungku, meusilak teku meunan i kafé nyan. Jipupe darah, manoe darah adik jih nyan. Ikheun ju lé adik, "Bang, nyang pat peudeueng, neuba lôn u kantô polisi that. Lôn ka siap, walaupun harus dihukum mati demi mempertahankan marwah agama, yaitu menyelamatkan, yaitu bék sampai dihina Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abang jih laén lom. Dek, berarti kayue ba droe ku kantor polisi, ya? Nyoe, Bang. Tapi meunoe, Dek, bék kajak kah sidroe. Dua-dua laju tiga. Tapeudeueng keunoe. Icok peudeueng lé abang jih, jipeuéh toke nyan ateueh meja, ipeugah keu si tumpok tu. Lagée si ripoh mak meugah mah hantom. Mangkai tumpok nan. Ikheun ju bak adé, jak tajak kantor polisi, ya. Peudeueng bak jaroe nyan. Baju mereka berlumuran dengan darah, muka berlumuran dengan darah. Jak ju kantor polisi tu. Watée trok kantor polisi, pastinya kan ada pos. Ikeue kantor polisi na pos. Nyan keunan awak jaga teungku awak pos dua droe. Santai keudroe, main-main HP nyang keudroe, biasa meunan. Nyoe kon polisi Indonesia, bukan polisi deh. Bék teuka masalah lom inoe. Bai jak awak nyan dipeugah ju. Pak, ieu lé polisi nyan darah mandum peudeueng bak jaroe. Peue ka peugah awak kah? Bék lé tanyong. Awak kamoe jak serahkan diri, ka lheueh mupoh gob. Soe ka poh? Pimpinan. Watée kheun pimpinan kamoe atau bos kamoe, toke kamoe, rupanya jih ureuëng beupeungaroh teungku di Perancis nyan. Ha? Peungaroh that di kafe nyan. Uman bahaya that awak kah nyan. Ikheun bak ngon, drop. Ngon jih, ikheun bak ngon lom, drop. Pakon teungku, bak peudeueng bak jaroe teungku, peue drop gob barangkaho. Ada polisi seumiké si jih, biar nam pupu jih, kai peusaneut jih na. Ibeudôh polisi nyan dua droe, yue tiek peudeueng bak jaroe teungku. Ka, jiborgol jaroe awak nyan ipeusapat dua blah noe, nyang blah deh seulamat jaroe uneuen, nyang blah noe seulamat jaroe wie kan. Ihu teuk keudeh u dalam. Itanyong lé komandan, meunyoe bak tanyoe inoe Kapolres lah. Ya. Nyoe peue kasus nyoe? Ka meudarah-darah. Kheun, Pak, meunoe awak nyoe bali poh gob noe. Keupeue ipoh? Hai peugah gara-gara menghina Nabi Muhammad dipeugah. Leubeh rayeuk awaknyan wajéb, rayeuk that keuwajéban bagi awaknyan untuk mempertahankan nama keumuliaan Nabi Muhammad. Daripada jihina Nabi Muhammad, gét awaknyan jikorban droe. Meunan ipeugah. Meukiban cara ipoh gob, kiban peulaku watée ipoh gob. Ipeugah iték-ték ateueh meja toke nyan itumpok. Kapolres nyan teungku, lhée boh langkah u likot meuteuk. Ikheun bak aneuk buah, "Meunyoe nyan kasus bék treb that, taculok lam sel bék itumpok kèe-kèe nyan, ka teupeue kah?" Gob mandum yo teungku. Maka jih nyoe nyang sabe lôn suarakan, andai kata teungku iman kita itu hanya ucapan semata, nyoe bahaya. Kita dapat membuktikan, lôn yakin, yakin. Seandainya lôn tanyong bak droeneuh, di Aceh kejadian, na ureuëng nyang melewati batas, menghina Nabi Muhammad, na ureuëng berani meunan? Gohlom teuntée. Gob mandum seumiké teungku. Nyoe teuh meunoe geububuet teuh idrop teuh, nyang idrop putéh lam peunjara. Meunyoe putéh lam peunjara ni nyang itimbak maté teuh lom, tanyoe peurumoh mantong lagak, oh, inong. Nyan ju pikeran tanyoe. Payah that untuk berjuang demi mempertahankan semata-mata kemuliaan agama. Payah. Nyoe teuh lôn peugah meunoe, bukan berarti kita mengklaim hana lé ureuëng beuhe di Aceh. Adak meusti teukeudi neutanyong bak lôn pun. Watée bak saát nyoe hanjeuet tajaweueb teungku. Karena jih spontan. Jadi cahaya kenabian nyan teungku watée tapeugah tanyoe cinta keu Nabi, apalagi dalam keseharian kita terus melantunkan salawat kepada beliau. Tiep malam, tiep malam tameuseulaweuet, beungoh tameuseulaweuet, uroe, sabe itu akan timbul rasa cinta dan kerinduan kepada Nabi Muhammad. Dan tiba masanya, nyan han ék tabendung teungku rasa nyan. Dan hana tao peugah. Makanya sering kita ajak ya lewat-lewat ceramah, marilah kita berselawat kepada Nabi Muhammad walau sigoe sapo teungku. Jeuet meunan sigoe mantong meulayeue jeuet. Tapi watée neukheun jeuet teungku bék neukeubah lôn sidroe, biasa meunan. Ureuëng peunonton dakwah nyoe kan toh keudroe macam model. Watée phon tameuseulaweuet sigoe ramé-ramé jeuet. Jeuet. Watée teungoh tameuseulaweuet tanyoe ka tatarek su-su, ikheun lé peunonton, "Ka meunan keudeh, ka meunan keudeh, ka meunan keudeh." Na peue droe ku kutarek-tarek nan sidroe. Nyoe sigoe beuramé-ramé, beu nyan, beugarang. Ya, tapi bunoe na seulaweuet silôn deungoe, bunoe lagée-lagée hana jadeh seulaweuet. Jadeh lé, oh, jadeh lé, oh, jadeh. Kiban seulaweuet ingat ku. Hai, meusti jih göt cit, hai na seulaweuet daripada hana. Pakon göt na, ma meunyoe lagée nyan, göt bék na, nyang sama na. Kon, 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 bék nicok até. Shalla alaikallahu ya Adnani, ya Mustafa, ya Safwatar Rahmani. Kan, pero lu kan? Aleuh peugah ke, udah that nyan. Pakon hana neukheun umi? Jujur, alhamdulillah. Ya. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Di mana saja, Umi, amalan yang paling tinggi ganjaran di sisi Allah, itulah salawat kepada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sama-sama kita doakan, ya Allah, curahkan akan segala bentuk nikmat dan rahmat serta kasih sayang-Mu kepada junjungan kami, ya Allah, yang merupakan kekasih-Mu, Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan curahkan juga kepada keluarga, senantiasa kepada para sahabat beliau sekalian. Demikian kepada para tabi'in, tabi'ut tabi'in, ulama mutaqaddimin wa mutaakhirin, dan ulama-ulama yang muktabar. Demikian kepada ulama uzzaman. Ulama nyang seuzameun udeb ngon geutanyoe uroe nyoe, tameulakée bak Allah Subhanahu wa Taala, kiranya Allah memberikan umur panjang dan keberkahan kepada para alim ulama kita, bil khusus ulama Aceh, umumnya kepada ulama nyang na ban sigoe bumoe Allah Subhanahu wa Taala. Ureuëng syiek lôn, berbicara tentang ulama, perlu kita ingatkan kembali, kan? Soe taingatkan? Droe teuh maséng-maséng. Watée tapeugét-peugét acara lagée nyoe, nyoe lôn peugah, lôn peugah bak droe, nyoe rahsia seumeunarôi. Watée tapeugét acara lagée nyoe, keureuna protokol atau siapa saja, kata-kata sambutan, nyan keureuna roh takheun nyoe. Nyang geutanyoe hormati para alim ulama, nyang mantong sidroe sapat teuk, nyan bék neukheun-kheun nyan ku. Beuneupatéh lôn. Geutanyoe ka mangat kheun kepada alim ulama nyang mantong Allah sisakan padum-padum droe sapat teuk. Nyan bék neupike hana ureuëng lom acara geutanyoe. Na nangku. Yahudi nyang meusaboh nyan uroe nyoe kana. Kafé-kafé nyan cukup seunang. Awaknyan teudeungoe haba nangku. Ulama nyang na sidroe sapat teuk. Ha, keu lé ulama. Hana ramé lé awaknyan sidroe sapat teuk sagai. Maka jih bék neukheun-kheun meunan. Neupeugah ju ulama-ulama nyang geutanyoe cintai, nyang uroe nyoe seumaken uroe seumaken jai di Aceh, meutamah jai lom ulama, nyan kafé teungku teubiet bak idong nyan. Cit meunan payah teungku. Nyoe nanggroe seumaken ukeue seumaken hana meutateuoh ban ka nyoe. Nyan pulang baroesa Pak Prabowo ka geumumat jaroe ngon Donald Trump nyan, nyan. Pah sakét até ku. Jumoe jih si amé ku sagai Trump nyan, nyan. Fitnah saja imita peukara. Nanggroe teungoh gét-gét, icapluk lé jih. Nyan yumeuh jinoe kiban meulambung tinggi yumeuh. Nyan tupo buet, nyang keubuet catok brok nyan, ha. Kop tu'um tu. Fitnah cara jih baik peugét. Cuma lôn peugah bak droeneuh umi kan, droeneuh bék teukecoh. Bék neueu umu gawat hai yumeuh nyoe. Oh, tabloe ju nyoe, iék lom, iék lom, iék lom. Bum neubloe, tu miteun, liah. Nyoe meunyoe na iteun pih yumeuh teungku, kisaran sampai lebaran. Ya, prediksi. Karena pokok awaknyan uroe nyoe teungoh berseteru dengan Iran. Ya. Iran hai peuleueh sagai teungku. Ya, Khomeini nyan, tameulakée lam lindong Allah beliau. Nyang baroesa lam jumpa pers dunia menyaksikan lam di tengah apa, di depan publik teungku ya, publik dunia. Geupeuteubiet saboh statement oleh Presiden Iran peue peugah. 18,6 triliun, bék salah lôn. Tah, 18,6 miliar itu dihargakan kepala Donald Trump, soe nyang berhasil baru. Baroesa watée pemilihan kedua kan pernah itimbak si Trump nyan keu bak geulinyueng keudang. Nyan nyoe akan gejolak besar-besaran nyoe ke depan nyoe teungku meutuah. Nah, harga meulambung dan ekonomi. Dan kita sarankan kepada rakyat Aceh, kali nyoe hasil panen, meunyoe iteumé panen ya, tameulakée boh meuteumé panen hasil padi, nyoe meusineuk bék neupeubloe, neupatéh teungku. Bék neupeubloe. Ekonomi anjlok besar-besaran ke depan nyoe teungku meutuah. Ha, rupiah down. Nyan keuh baru tateupeue nyoe péng hana yuem. Dari zaman sebenarnya sudah kita beritakan lewat pernyataan yang diapakan oleh Rasulullah, peringatkan bahwa geutanyoe bèk bergantungan dengan mata uang kertas. Mata uang kertas nyan neupeugah lé Nabi, singoh jeuet keu mainan aneuk miet bak binéh jalan. Nyan teuh tapeugah jameun nunggu hana soe patéh. Pakon uroe nyoe na péng mainan? Nyan han jeuet keu pelajaran keu geutanyoe. Nyan péng mainan nyan nyang peugöt Yahudi kafé teungku. Awaknyan dipelajari dari hadis Nabi bahwa nanti pada akhirnya péng-péng kertas nyan jeuet keu mainan aneuk miet bak binéh jalan. Maka kita bergantunglah, berpegang kepada jual beli pada dasarnya dinar wa dirham. Nyang keunan rot. Maka jih meunyoe na péng bacut teungku, memang hana kepentingan. Bloe lé méuh teungku sigram, bloe lé kumpulkan, kumpulkan. Enteuk kesuksesan orang di akhir zaman nantinya, ureueng-ureueng nyang berpegang kepada méuh teungku meutuah. Nyang peureulèe keuneuk peugah, na gobnyan simpanan méuh walaupun hana le, nyoe keunoe rot akan bisa merubah kehidupan. Nyang laén down mandum. Uang-uang digital, ureueng nyan ka lheueh lôn sampaikan di 2017, keuneuk tamong 2018. Pernah lôn sampaikan, meunyoe di Aceh Timur, di Langsa na, Kuala Langsa na lôn peugah inan pidato nyan. Oleh nyan di Bireuen na, di daerah Peusangan kalau saya tidak salah. Nyan awai neuberitakan oleh Rasulullah. Makanya pelajarilah. Nyoe maah gurèe-gurèe lôn. Nyoe dakwah bèk tapeugah dakwah dayah. Ya, ilôn sebenarnya meunyoe i dayah cit payah lôn tem nunggu dua. Karena i dayah meunyoe tapidato kan teuh ureueng. I dayah. I dayah cit 24 jeuem ureueng lam ileumèe Allah Subhanahu Wa Taala. Tanyoe tapidato lam dayah teungku lagèe tanyoe tatueng iek lam ujeuen teungku, hana meuri iek nyoe. Le that iek ujeuen mantong. Ilôn lôn muphom mata nyan, cuman gurèe-gurèe lôn, lôn lakèe maah malam nyoe, nyoe pidato malam nyoe, pidato umum. Umum, tidak dikhususkan kepada, hai keu gurèe droe tinoe, peue teuh ceramah teungku. Nyan hana geupeubeuet tanyoe rayeuk tuwah. Meunan jih gurèe lôn. Meunyoe kepada umum lah ya, masyarakat dan keu geutanyoe bersama. Nyan tuka-tuka pikiran. Jadi nyang peureulèe keuneuk peugah, péng-péng nyoe singoh, awai ka lheueh lôn beritakan tentang apa? Tentang kita akan beralih fungsi nantinya kepada sistem digital. Nyan hana soe deungoe teuh tapeugah masalah nyan. Nyoe teuk ukeue teungku, trok bak bloe eungkôt scan barcode. Oh kon, enteuk na. Peue nyang teungoh ngetren jinoe, QRIS. Enteuk na OVO, hana teupeu-teupeu lom nyan, uang digital. Rot Dana. Padum boh kol sikilo? 3500 ka teungku jinoe. Lôn sikilo itingoh, ban tajok péng, hana pakèk péng nyan kamoe teungku. Ngon peue cit, scan barcode. Boh kol ngon barcode, ngon barcode nyang boh kol tapéh. Jadi kecanggihan zaman memang lagèe nyan kan, Bitcoin lagi pasar jih teungoh naik turun nyoe teungku. Mata uang dunia nyan sistemnya digital. Nyan akan perlahan akan gadôh ndak nyan teungku. Enteuk woe lom sistem dasar. Cobalah pelajari sistem dasar kita kan di Aceh. Kita tidak berbicara masalah pertama sistem jual beli di Arab, hana tapeugah. Kita tapeugah di Aceh betul. Di Aceh jameun sistem jual beli, sistem barter tu di Aceh. Hai, pat laén meunan cit, cuma hana peureulèe tabicarakan teumpat gob, ya, tabicarakan Aceh. Sistem barter maknanya kan ada istilah lada si cupak di Aceh. Maka jih gob teungku watèe peureulèe dari Cina, Malaka, Hindia, peulom Turki, dudoe barô Belanda teungku. Nyan watèe itamong awaknyan u Aceh, awaknyan imè barang, maka jih Aceh makmu that teungku, makmu that. Dan watèe disortir, mata dunia melihat bahwa kelebihan Aceh itu yang pertama, hasil bumi teungku. Hasil bumi kualitasnya 1 banding 150 ata gob. Sineuk ata Aceh, ata gob 150 kualitasnya. Maka berbondong-bondonglah dari Uni Eropa atau negeri luar, Timur Tengah, semuanya hijrah ke Aceh. Meunyoe dari segi atau jalur para alim ulama Timur Tengah, nyan watèe dibantai keturunan Saidina Husin. Yo, Saidina Husin nyang kejadian di Karbala nyan teungku, lheueh kejadian nyan, nyan ka mulai diburu keluarga dan ahlul bait daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, di mana pun akan dibantai. Bahkan pada masa nyan kan pernah diprogram untuk mencuri jasadnya Rasulullah. Maka bak watèe nyan kebijakan pemerintah Arab Saudi geupeugöt kerengkeng tu. Dipageue kerengkeng kon ateueh. Karena ada upaya pencurian jasad, jasad Nabi nyan teungku. Ha, karena mulia that. Awaknyan han teumiké kelebihan-kelebihan lewat mukjizat yang Allah berikan kepada Nabi Muhammad. Han teumiké, sehingga Yahudi pun ikurek tanoh teungku. Kôb jiôh ikurek tanoh bawah tanah ijak inak cu teungku. Tapi kerengkeng nyan geupeugöt dari ateueh sampai troh u yup keudeh teungku. Han leupah itamong. Terdetek bak kamera lah meunyoe bahasa geutanyoe, sehingga gagal mereka untuk mencuri jasadnya Rasulullah. Nyan hina watèe jibantai ubena keturunan-keturunan Nabi tu yang berkaitan dengan Nabi semua. Makanya plueng, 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 kuplueng teungku, sambil berniaga, plueng peuseulamat droe juga sambil mendakwahkan Islam. Makanya le ulama-ulama seperti lagèe di Baghdad, itu ada sembilan orang kalau saya tidak salah, na sikureueng droe teungku di tahun 12. Thôn 12 jameun ka geuhijrah. Makanya Aceh nyan di thôn 12 ka na. Ka na Aceh. Makanya teuh tapeugah meunoe teungku, awak Indonesia ko icah, ko icah, meunoe patéh lom. Keupeue ya peugah lé ata-ata nyan. Nyoe teuh bangkit lom, jih teuh emosi ataupun kemarahan rakyat Aceh. Rakyat Aceh nyoe hana mudah terpengaruh teungku. Bèk tanyoe deuh tapeugah teuh kita memprovokasi akan bangkit lagi nanti semangat perjuangan, hana. Aceh saboh mantong, di mana pun kalian berada, kalau kalian mau memahami bagaimana karakter Aceh, Aceh yang jangan kalian khianati. Karena Aceh sigoe terkhianat, teungku, seumeu udép akan tinggal. Itu karakter Aceh. Maka kalau kalian tidak mau Aceh bangkit dalam gejolak seperti yang sudah ada, maka jangan khianati. Kalau kalian mau berjanji, boleh, tapi kalian tepati. Ketika janji nanti kalian khianati, inilah timbul kemarahan daripada Aceh. Nyoe nyang sabe-sabe peureulèe taneuk peugah. Boka. Jameun kon Aceh, yaitu masalah beli-beli barang itu barter. Makna barter tukar dengan jumlah yang sama, walaupun barangnya berbeda. Awaknyan ijok umpamanya enteuk bajèe-bajèe, ija bajèe nyang lagak-lagak, tuka, tanyoe jok lada keu awaknyan. Penting that lada nyan, teungku meutuah. Lada, cengkeh, pala, kiro, peue lom nyan. Le pokok jih hasil-hasil bumi Aceh. Inilah yang mengundang Belanda yang akhirnya terjun jak tamong u Aceh, yang ingin menguasai Aceh. Nyan jameun. Aman tanyoe bèk peureulèe peugah sejarah nyan, nyang peureulèe taneuk peugah peue? Masalah meuh, hadirin yang berbahagia. Dek nan jiburu Yahudi nyan. Makanya lôn khawatir ureueng syik lôn. Nyoe lagèe nyoe tanyoe di dayah mantong jeuet tapeugah-peugah acara kan. Peu kheueh thôn ukeue mantong jeuet, gohlom teuntèe. Gob diupayakan bagaimana sinar Islam itu jangan selalu terang. Ada upaya-upaya oleh mereka untuk memadamkan cahaya Islam. Buktinya apa? Kita tidak menuduh, tapi kita belajar dari pengalaman yang sudah kita lewati. Lebih kurang nunggu ya. Ya kan? Yang ka u likot tadi gai peungeut baru lewat COVID nyan. Nyan sok keuneuk kheun kon ci neubeudôh inoe ngon tapeutepat ngon lôn tigo. Nyan teuh peugah masa nyan COVID nyan ipeungeut tanyoe hana sok teurimong lôn. Yang barosa kan, itu kan ada pemberitaan yang sedang heboh hari ini kan di media sosial masalah Jeffrey S. Hastings nyan. Nyang icatok brok nyan, nyang peugöt pulau setan, tempat meuzina, teungku, bina pejabat-pejabat negara, termasuk Bill Clinton dan George Bush juga terlibat di dalamnya, Donald Trump juga terlibat. Ya Allah, Umi, sebenarnya bèk tapeugah, tapi hanjeuet tapeugah, icah. Ipeugöt pulau setan untuk berzina, icok aneuk miet di bawah umur. Lheueh jiseutuboh aneuk miet meutuwah nyan, teungku, jiplah, icok asoe pruet, jipeupisah, jipeugöt keu alat mainan, nyan bak pulau setan hari ini terbongkar, teungku, ya. Uroe nyoe ka jipeuék peungadilan Inggris, teungku. Ya, terlibatlah ada padum droe pejabat-pejabat tinggi negara. Indonesia entah ada terlibat, kita pun belum tahu. Nanti kita lihat, teungku. Nyang paléng keuneuk peugah pun, dub nan, teungku. Pulau nyan sengaja dilindungi, kata mereka. Pulau nyan adalah satu-satunya pulau di dunia yang menanti keluarnya Dajjal alaihi laknah. Preh teubiet dajeu. Teuka hana treb lé neu. Dek noe ka perlakuan. Bahkan ikheun pulau setan karena kelakuan mereka seperti setan, teungku. Memang lagèe iblih. Hana rasa kasih sayang kepada manusia. Soe yang bertentangan dengan mereka, mereka punya uang, mereka punya kekuasaan. Semua bisa mereka kerjakan. Inikah ajaran nyang teungoh geutanyoe peukheun jalani dalam kehidupan? Nauzubillah. Lôn khawatir, lôn khawatir. Kita khawatir takut-takutnya peue na lom virus óh lheueh nyoe, lôn teubi-teubi teuingat. Jameun watèe COVID nyan, teungku, bahkan ada salah seorang militer dari Amerika, dia membongkar bahwa konspirasi elit global bak watée nyan nyang melibatkan, peue kheun nyan, na sidroe peutinggi di Amerika Serikat nyang ka tuwoe lôn catok, nyang peunemu Microsoft nyan, Bill Gates. Nanti lah gobnyan hana-hana buet tu ni, carilah Bill Gates nyan, soe cit ni, kadang-kadang na roh syarang dia tu ni. Cukup brok Bill Gates nyan, nyan. Pane virus COVID-19 nyan, pane niku ata jih. Nyang meurumpok ngon Jokowi awai peugét kerjasama di dalamnya siapa-siapa menteri nyan, kesehatan mandum terlibat awak nyan mandum nyan. Awak pajoh péng nyan. Membarusa lôn peugah Bapak Prabowo, tolong diaudit kembali, Pak, péng-péng COVID. Keuneuk ikée pancuri COVID soe-soe inoe. Na teungku, péng COVID nyan le that hana meuho dum nyan. Peugét 3M, cuci tangan, cuci nyoe, cuci, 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 péng pasal jalan ke. Tanyoe teunggi-nggi, teunggi-nggi, tanyoe peugét acara dakwah hanjeuet, tanyoe peugét mulod hanjeuet. Nyang watée nyan teungku bertepatan na ulama di Aceh nyang meninggal. Hana lôn sebut nama. Lôn sempat hadir. Watée kamoe keuneuk cok momen, keuneuk cok video, ipeugah lé ada salah seorang aparat, "Jangan ambil video." Pakon? Takot enteuk ata nyoe viral sampai u pusat, kamoe keunong, hanjeuet na keramaian. Aneh kan? Ureuëng meuninggai hanjeuet na keramaian. Kiban cit teungku taleuh-leuh keudroe di nan. Bangai. Atra Islam bacut-bacut ipeugadôh, ipeugadôh, ipeugadôh teungku. Alasannya apa? Penyakit teungku, penyakit. Tengok penyakit. Nyoe di Aceh Timu nyang peureulée lôn keuneuk peugah. Di Aceh Timu. Putra keuneuk peugah teungku. Ada salah seorang supir ambulan. Geuduek ngon lôn geupeugah pengakuan, peue pengakuan? Watée nyan dicok sampel lheueh di swab nyan, ka lheueh swab mandum terdata, enteuk hasil labnya di mana? Banda Aceh. Ka, icok bék salah lôn lé 180 droe watée nyan ku. Alèh 1180 droe ka tuwoe lôn, icok mandum sampel nyan teungku, ipeuduek lam moto ambulan, iyue ba teukeudeh u Banda Aceh, ideh lab jih teungku. Ideh enteuk iteubiet hasil apakah positif atau negatif. Ka. Aneh jih, watée beurangkat ambulan nyoe teungku, barô trok Lhokseumawe. Barô trok Lhokseumawe. Ureuëng nyang icok bunoe hana iteupeue bahwa hasil swab bunoe nyang mé gobnyan, hana iteupeue gobnyan mé teungku. Ureuëng nyang icok bunoe nyan itelepon gobnyan. Itanyoe untuk sementara bék lé tameurumpok. Pakon? Lôn ka iteubiet hasil lab, berarti lôn positif corona. Ata nyang icok sampel bunoe, nyang di swab bunoe. Nyoe, nyang keunaroh nan lôn. Ipeugah nyang keu hasil jih lôn positif corona. Geukheun lé gobnyan, hai mumang hai. Nyan tai swab bunoe, sampel jih empat lam moto lôn, moto barô trok u Lhok, gohlom trok Banda, kiban cara na positif. Lagée permainan. Meunan lôn peugah nyoe, peureté pejabat-pejabat, hai teurimong, hai teurimong. Han ka teurimong keu keutan, keu putra urusan lôn. Nyang hana bék neupeuna, singoh tanggong jaweueb ikeue Allah nyang peureulée keuneuk peugah. Masalah minta rezeki, minta rezeki ju. Jangan kalian korbankan agama. Bék watée neuneuk peugét nyoe sang-sang nyoe jeuet keu proyek, nyoe jeuet keu proyek. Tapi jangan libatkan agama. Agama-agama berani neupubloe untuk membenarkan sesuatu yang tidak ada. Apalagi ini ada kaitannya dengan Yahudi. Tapi pakon ada Yahudi lagot that bak geutanyoe? Nyan aku tu mikir aku. Ibu-ibu tengok bloe eungkot, iya ke dia. Ikeu nyoe, hop, nyang kon dong. Nyang peudong. Awak meukat eungkot ideh idong, meja inan. Peubuet kai peubuet. Saboh, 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 saboh. Cedera aju-aju teungku syariat agama nyoe cedera. Dicederai oleh mereka. Tapi meunyoe hana tem bangkit dan kita suarakan kebenaran tu, maka kita khawatir ya. Peu kheueh ureuëng Islam teungku ka lheueh pajoh atra hareuem sampai ka geulhom rasa takot kepada kafé, naudzubillah. Sang-sang ka lagée nyan, ulôn teumakot lôn. Meunyoe memang nyoe, ya Allah, bék roh lôn. Bék roh lôn. Hai kutanggong jaweueb lôn singoh di hadapan Droen, ya Allah. Ya teuh ayah. Uroe nyoe jeuet takhém-khém, karena tapike tanyoe mantong umu, mantong jeuet taudeb, talikak-likek hinoe lam donya nyoe. Apakah kita tidak ingat? Tiba masanya nanti umur kita di-stop. Trok masa tawoe bak Allah. Nyang ideh teuh geutanyong lé Allah. Peue tajaweueb kira-kira? Na pernah teuingat na nyan? Nyoe ukeue nyoe ya teulom. Ilôn khawatir dan menurut keyakinan lôn, kita khawatir dan takutnya na lom virus ukeue nyoe. Nyan jiteubiet-teubiet lé. Peulom jiteubiet buleuen puasa virus nyan, nyan pih ka jeuet keu buet lom. Kan nyang hireuen nyoe, tayue pakai masker awak nyoe, tayue pakai masker nyan nyoe. Paksa lom, paksa harus pakai. Meunyoe hana, hanjeuet payah pakai. Ilôn beumaté han kupakék. Keu wanyoe, peue lé droeneuh, peue that neulawan? Kon lawan, sabab pakék masker teungku ureueng nyang keunong peunyakét. Ureueng sehat keupeue pakék? Ngat na peunyakét. Kan logika taputa-puta inan mantong. Mantong keujeuet teuh keunong razia-razia masker, ilôn han kupakék teungku. Kon keu sombong. Buktikan ilée bak lôn. Neubuktikan bahwa nyan beutôi na peunyakét nyan, beutôi. Nyoe ureueng reubah ateueh Honda, peuplueng rumoh sakét, covid. Maka, ya Allah, dum nan bangai cara mita péng lé, hana cara laén peue? Operasi ginjal, batu karang, meninggai, diklaim covid. Yang sakét that teungku penghinaan. Karena dalam bab menguburkan jenazah, itu kan ada perbedaan antar mazhab ya. Yang namanya dalam mazhab Imam Syafi'i, trok bak tingkat lihurmatil mayit teungku. Ha, trok bak tingkat menghormati mayit ketika mengubur dalam ie sekalipun teungku. Pakon uroe nyoe bak covid nyan teungku han jeuet jak keuluwarga nyan meunan-meunan jitulak ju jitôb ju, soe tanggong ata nyan mandum teungku. Peue jeuet meunan-meunan? Islam indah that teungku. Watée jiatô lé Islam lagak that. Asai ka icaplok lé Yahudi ka hanco ata Islam teungku. Neupelajarilah dari pertama imam kita, Imam mazhab Hanafi, Imam Maliki, Imam Syafi'i dan Imam Hambali. Mandum ikut campur awaknyan teungku. Untuk jilho-lho huköm Allah. Ukeue nyoe hana meuhan teungku. Karena mereka, maka lôn khawatir. Kemarin kan watée Bapak Prabowo ka menjamin keamanan Israel ya. Tapi mudah-mudahan ya, Pak Prabowo-nya itu seorang jenderal, gobnyan sidroe tentara, han mungkin hana geuteuoh teungku, geuteuoh. Bahkan gobnyan watée geupeuteubiet statement nyang geupeugah, ketika nanti ada penyerangan terhadap negara kita Indonesia, siapa yang mau bantu kita? Itu ada keluar kalimat oleh Pak Prabowo. Neuseutôt kalimat nyan teungku. Lôn peureulée keuneuk tegaskan kembali teungku. Di mana dakwah nyoe lôn peugah sabe teungku, supaya video nyoe trok bak Bapak Prabowo. Nggak usah khawatir, Pak. Droeneuh ya hana soe bantu ketika datang penyerangan. Contohnya, kita taruh sajalah Israel. Umpama Israel tiba-tiba datang menyerang Indonesia, Bapak khawatir nggak ada yang membantu. Pak, neugaris bawahi, Pak, tetap Aceh yang membantu. Meunyoe kon teuk taeu. Jameun masa phon proklamasi kemerdekaan Indonesia di 1945, itu kan geudong Bapak, apa nyan, Soekarno. Ai, Soekarno bukan duri nyang peungeut-peungeut bangsa, nyoe pun nyang keungkeung nyan. Ié, Soekarno dari 1945, 46, 47, 48, 3 tahun. 3 tahun Soekarno menjadi presiden Indonesia, Belanda kembali teungku. Baca sejarah. Itu terjadi agresi kedua Belanda di tahun 1948, jirongrong kembali Pulau Jawa. Soe bantu? Aceh. Maka eunteuk neukalon bangkét lom Islam nyoe teungku, yaitu berawal di Asia Tenggara, bukan Indonesia yang membawa nama, melainkan Aceh akan bangkit lom Islam. Eunteuk taeu, insya Allah teungku. Hana pun ngieng-ngieng dilong dia aku peugah bam lagée ka icah tu. Bék tabi-tabi hana yum geutanyoe Aceh. Hai, Soekarno. Soekarno teungku, maaf, bukan kita menghina. Ingat itu bi. Tinggai meunoe. Hana jadi keu jeuet keu presiden. Baru 3 thon. Baru 3 thon hidup keu presiden, ibalek lom Belanda teungku jiseurang Pulau Jawa habis-habisan, ubena pejuang-pejuang diratakan. Hana soe lakée bantu. Geuteubiet Soekarno rot pintoe likot geuék pesawat keudeh u Banda Aceh geujak. Baca sejarah. Keudeh u Banda Aceh geuplueng teungku meurumpok dengan empat ulama besar Aceh. Yang pertama Abu Wahab di Seulimum, yang kedua Abu Hasbalah, Indrapuri, yang ketiga yaitu Abu Hasan di Krueng Kalé, yang keempat Abu Daud Beureueh. Peuet droe ulama Aceh geumeurumpok Soekarno di Hotel Aceh, yaitu Kutaraja Banda Aceh. Ideh geurengek-rengek Soekarno lakée bantu, "Hana lé, hana lé, hana lé, lôn ka abéh bantu, bantu." Geukheun lé Abu Hasan, "Hana teumpat laén keuneuk lakée bantu, karena pimpinan mujahidin Aceh terbesar, tertinggi, yang punya kekuatan, Teungku Chik di Tiro, Allahummaghfir lahu." Teungku Chik di Tiro peugah teurimong meunan-meunan laju, cit ulama teungku. Maka jih beuhe-beuhe that ulama geutanyoe Aceh hana peumayang kan. Sampai 'oh teungoh jeuet neutak tanda. Pakon beurani neupeugah meunan teungku? Ilôn lam masa covid nyan lôn datangi ulama Syiah Aceh. Ulama Syiah Aceh. Uroe nyoe mantong na sidroe teuk di Aceh Timu, tapi saya tidak menyebutkan nama. Bék enteuk ngon wab dakwah lôn didatangi beliau kan, ilôn bék teungku. Watée ka hana lé beliau enteuk lam bumoe Allah nyoe, baru lôn beurani lôn ungkap dalam dakwah. Saya datangi ulama-ulama. Lôn tanyong, "Peue ka jeuet meunoe, Bu?" "Meu'ah, meu'ah. Kon kureueng aja, kon hana adab. Lôn na eu keupastian bak ulama Aceh. Apakah jeuet meunoe-meunoe membiarkan kejadian lagée-lagée nyoe, rakyat terus menghina ulama ngon gara-gara kejadian Covid lah, inilah itu. Semua kan ujung-ujungnya menyudutkan ulama. Ilôn han lôn teurimong. Han lôn teurimong atra nyan. Maka lôn tanyong bak Abu, ka jeuet meunoe, Abu? Maksud jih kiban nyan, kon peue ka jeuet taiem lagèe nyoe, Abu, atau bèk tabeudôh atau tamuprang lagèe ju. Geupeugah lé Abu nyan, tanyoe kon bansa yo. Nyan hana ulama nyoe. Tanyoe kon bansa teumakot nyan. Nyan kaedah jameun nyan bèk tuwoe. Aceh beuhe bak muprang Padang jago peugah haba, Batak nyang le duek i kantô, nyang boh atô teutap ureueng Jawa. Nyan bèk gadoh-gadoh. Droeneuh teuh hana buet neutuléh nyang na fa-fa, malam puasa na fa gèt carông nyan. Icah teungku, icah. Ilôn nyang peureulèe lôn keuneuk peugah nyoe bukan untuk apa-apa, untuk mengembalikan jati diri dan keberanian kita bangsa Aceh. Lôn takot, ayah. Nyan meunyoe dibalik nyan si Donald Trump nyan nanti bisa saja kan. Itu kan presiden Venezuela, dia ada diculik ipeugah atau lain sebagainya. Itu kan propaganda mereka kan. Intinya si Donald Trump nyan ineuk kuasai. Karena dipikir jih adalah nanggroe terkuat di donya, jih nanggroe terkuat. Alian PBB pih jih. Peue lom saboh teuk, Uni Soviet pih jih, NATO pih jih, mandum jih. Nyoe maka jih Rusia hana seunang keu awaknyan ku, cuman bèk le that lôn peugah antar negara lah kan, karena pertemuan geutanyoe bukan untuk membahas mengenai politik global dunia, tidak. Tapi sedikit banyak kita harus mengetahui itu. Beutateupeue ôt na ka uroe nyoe antara Islam dengan Yahudi, awaknyan teutap han iem. Cepat atau lambat awaknyan akan jipeukaco keunoe Aceh nyoe. Karena nyoe target mereka. Kenapa? Karena melimpah ruah cadangan gas meuh, yaitu batu bara di Aceh, nikel, peue kheun lom saboh teuk nyan, biji besi. Dumpeue na di Aceh nyoe. Nyoe ban lôn woe mantong, tapi nyoe bèk neupeugah bak gob, bak droeneuh kupeugah. Ban lôn woe di daerah Panton Luas, Aceh Selatan, Trumon nyan. Nyoe tang Trumon nyoe, buet Trumon jih, Aceh Selatan teungoh. Nyoe enggak Trumon ku. Keunoe lom, berarti Panton Luas. Meunyoe Trumon kudeh lom, ukeue lom. Ayah, ngon mata nyoe kalon ya, nyoe. Sepanjang jalan lôn kalon mandum na gelondongan emas. Mandum deg, deg, deg. Mai lôn peue ipeudeh peurontok malam-malam. Kon peurontok teungku ngon giling-giling meuh. Ha? Meuh. Nyang meuh rata rumoh, rata rumoh. Aneuk muda, maaf, nyang sebaya-sebaya lôn mantong. Ukuran panjang pendeknya kon wajah, wajah hana peuneuk wajah lôn. Idroe kutreun moto bunoe mantong ka meuramah nyoe. Bang kutreun moto kheun lé ureueng inan bunoe binéh balée nyan. Tabrak itam ureueng. Maka jih lôn kureueng sehat laju, kureueng sehat laju sakét keu lôn. Bunoe teuh unoe inoe kana lôn dong inoe kan, Walidi neudong inan kan. Kheun lé ureueng inong. Beda ngon bak foto. Lôn dong kudeungoe, dong kudeungoe, nyan dong kudeungoe. Bèk salah lôn kan, binéh tameh jih untuk. Teuh bak foto memang nyoe geunan ku putéh, tapi nyang trok ijo ka sama laén. Macam ilôn kudu kudeungoe, kudu kudeungoe. Kon nyan nyang peureulèe peugah, hadirin yang berbahagia, nyan biasa deh nyoe, biasa. Nyang peureulèe keuneuk peugah apa? Nyoe adalah tahapan untuk jaga-jaga ureueng syiek lôn. Tajaga. Gob ateueh nama na hasil melimpah ruah di satu daerah. Apalagi kan kita ini kan mencuap nama Aceh itu adalah sebagai akar peradaban Islam se-Asia Tenggara, Bapak. Ya, se-Asia Tenggara. Akar pusat peradabannya itu di Asia Tenggara itu di Aceh. Makanya perlu kita ingat kembali. Ya, mudah-mudahan apa yang telah kita ambil peunutoh, peunutoh nyang ka lheueh tacok daripada babah ulama, ureueng nyoe tapeutheun. Dan kita doakan para alim ulama yang na di Aceh selalu diberikan kesehatan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, dapatlah neubimbing geutanyoe terus di jalan Allah yang mendapatkan keselamatan untuk menuju negeri akhirat. Amin. Selanjutnya, takzim kemuliaan kepada tokoh agama, para alim ulama, baik yaitu abi, abati, abana, walid, walidi, baik itu pimpinan dayah atau pimpinan-pimpinan balai pengajian yang na di seputaran geutanyoe, yaitu khususnya wilayah Peureulak Timur, ya, umumnya bansigom bumoe Allah atau di Aceh. Istimewa bak malam nyoe kita haturkan takzim wa takrim kita bersama kepada Abu Ruhani kita, ureueng syiek geutanyoe bersama, Walidi beserta keluarga selaku pimpinan atau ureuëng syiek rohani geutanyoe, mudah-mudahan terus diberikan hubungan ikatan kita dengan guru kita dunia wal akhirah. Amin ya Allah. Ureuëng syiek lôn, lôn cuman biôk teuh jeuet lôn peusan nyang menyangkut dengan dayah. Meunyoe abu geutanyoe di Blang Bladeh neupeugah, dayah nyan merupakan wadah. Wadah itu adalah tempat. Ada apa di dalam wadah tersebut? Semua kandungan syariat agama Allah yang nantinya akan kita masukkan di dalam hati aneuk-aneuk geutanyoe bangsa Aceh. Makanya, dari hal nyan patut dan berkewajiban ateueh geutanyoe untuk menjaga tempat yang mulia nyoe. Ureuëng syiek bang tuha yang berbahagia, ilôn dari phon lôn tamong teungku merasa takjub ateueh bangunan-bangunan dayah nyoe yang serba sederhana, termasuk rumoh yang mulia, tidak kalian kesederhanaan nyoe akan membuat ketertarikan ku. Pribadi lôn, nyoe pribadi lôn peugah. Maka merasa nyaman lôn trok tempat nyoe, ayah. Nyoe jujur lôn peugah. Maka nyoe tugas geutanyoe untuk menjaga tempat nyoe bék sampai padam. Meunyoe sempat padam tempat-tempat lagée nyoe, tempat tapeurunoe beuet, tempat taleueb jahé bak tuboh aneuk geutanyoe, maka neupreh mi. Na lom ukeue nyoe, hana peue neueu teuh lôn na lom. Mampu teungku nyang keu nyang meukarya gitan ngon nyan. Bala geubri lé Allah, meunyoe teumpat maté dayah. Walaupun dayah uroe nyoe ngon dayah jameun teungku kan, walau fungsinya itu sama, tapi proses, kiban meunyoe ngon bahasa Aceh, kiban tapeugah? Hubungan, ya, meunan. Hubungan antara geutanyoe seumeubeuet deungon ureuëng nyang tapeubeuet, deungon keuluwarga ureuëng beuet. Tang meunan nyang ka abéh, hana kutoe peugah lé tang nyan. Meusti tapeugah meulaén lom, hana kutoe lé, neupiké keudroe jeuet. Tasurah ju keudeh. Nya meunan, ngon tasurah kadang muphom ureuëng. Nyang pui likot, cit neueu kai prang lom pue, cit. Kata iya, iya tu. Pakon jinoe Teungku Maah. Lagée-lagée ka kureueng beureukat ileumé. Nauzubillah. Karena Teungku Umi, ya, tanyoe hana tabeuet bak dayah nyoe. Ini contoh saja, ya. Tanyoe hana tabeuet bak dayah nyoe, tapi aneuk tanyoe na geubeuet inoe. Ya, nyoe contoh mantong Teungku, karena inoe dayah nyoe tapeugah haba ka. Nyoe gurée-gurée nyang na lam dayah nyoe, walau tanyoe hana tabeuet bak gobnyan, nyan gurée aneuk tanyoe, nyan gurée tanyoe. Nyang meunan jih. Ikatannya demikian. Makanya, tapeugah ata jameun biôk. Ilôn galak peugah ata jameun, Teungku. Mungken ikheun lé gob meunoe, "Teungku, keupeue ata jameun?" Meuhana tapeugah ata jameun, hana teu'oh peugah ata uroe nyoe. Nyoe, Teungku, ngat na teu'oh perbandingan. Nanti kan ada celah-celah yang bisa kita masuk untuk bisa kita ambil keberhasilan ureuëng awai itu bagaimana? Metodenya itu macam apa? Nyan nyang keu penting tapeugah ata jameun, ya kan? Jameun, jameun nyoe. Meunyoe teungku dayah meusé geuteubiet geujak jép kupi bak keudè, kan? Bak keudè. Gohlom geutamong bak keudè, Teungku beuh, gohlom geutamong bak keudè. Nyang ureuëng nyang na lam keudè geusah bak ureuëng po keudè. Nyan teuk teungku nyan meunyoe geujép ié bèk neucok péng lôn bayeue. Geukheun lé ureuëng po keudè, "Kiban jalan bayeue ata gob droe mantong mutang." Kon pokok jih walaupun mutang nyang kupeugah beuh, nyan beugadeuek beunteupeu droeneuh nyan aneuk lôn gobnyan seumeubeuet, gobnyan peubeuet dayah nan teupeu droeneuh. Jadi gurée aneuk lôn, nyan gurée lôn. Nyan tanggong lôn, lôn tanggong walaupun kumutang tuléh nyan ata gobnyan bèk cok péng. Nan deungoe, nyan jameun ku, tapi jameun nyan. Jameun. Uroe nyoe, gurée keuneuk jép kupi bak keudè Teungku, gohlom trok bak keudè. Awak nyoe nyang di luwa-luwa keudè mandum ikheun, "Eh, pat ka na awak bayeue ié, ya?" Maka jih wajar Teungku, aneuk tanyoe watèe ijak mantong timang, watèe iwoe dayah kok ka keumeurigée-gée singét kok sang nyoe. Ileumèe singét mandum nyang trok bak jih, nyang geupeurunoe timang, nyang trok bak jih singét. Pakon ureuëng syiek. Nyoe Teungku kon lôn jak peuhina tanyoe tidak, ya. Karena lôn kalon ka kureueng. Hormat menghormati kepada gurée-gurée dayah nyoe ka kureueng lôn kadai lôn. Ka sang-sang lagée gurée jeuet mayang. Jeuet mayang-mayang ngon gurée. Jameun, oh, beugeulewat mantong, maaf ya, tanyoe-tanyoe ibu-ibu, ah. Ka han tateumé cok ija. Jameun tapi. Ureueng nyang biasa mantong. Ikheun lé gob, ka neutôb ulèe, pat Teungku. Biasa, ilôn ngon Teungku nyan biasa, oke-oke, ureueng. Adab hana lé tajaga, Teungku. Fungsi gurèe nyoe hana lé tajaga lé geutanyoe, maka wajar ileumèe nyang trok bak aneuk geutanyoe hana lé keubeurkahan. Nauzubillah. Nyoe peunteng that tajaga, ureueng syik lôn. Meunyoe taakui, kita yakin bahwa gurèe nyan jeuet keu gurèe aneuk lôn, kenapa tidak bahwa gurèe nyan pun jeuet keu gurèe geutanyoe? Peue treun ka leubeh geutanyoe sehingga hana yum lé gurèe bak mata geutanyoe. Nyang leubeh geutanyoe peue atra? Sehingga ngon keuleubèhan nyan bisa meurendahkan martabat gurèe, nauzubillah. Bahaya, ya. Umi, bahaya. Ubé-bé na keumampuan, bukan seharusnya dan wajéb. Geutanyoe nyoe hana keurot keu gurèe pih tajok mandum tasut. Itu juga tidak ada anjuran demikian. Itu kan tergantung kecintaan kita kepada agama, karena yang diajarkan guru itu adalah ilmu pengetahuan agama. Galak teuh keu agama, cintailah gurèe-gurèe geutanyoe ureueng syik lôn untuk membawa keberkahan, yaitu pada jalur ilmu pengetahuan agama. Selanjutnya, takzim kemuliaan kepada gurèe-gurèe kamoe yang turut membantu taklim wa muta'allim dalam dayah nyang geutanyoe cintai nyoe. Ban bandum istimewa takzim kepada santriwan dan santriwati, baik yang mantong bertahan atau yang memang sudah berlibur, berhubung geutanyoe keuneuk sambot buleuen suci Ramadan. Dalam hal nyan, ban bandum gurèe-gurèe kamoe nyang na di dalam dayah istimewa, sama-sama pula bèk tuwoe geutanyoe, Ummi, sebenarnya dalam dayah nyoe ada pelajaran yang begitu mahal. Tinggal saja tacukeh beu, supaya kalian jangan lupa. Na, Teungku. Allahummaghfir laha kepada ibunda kita, ibundanya Walidi yang seumiyueb empat likot nyan. Nyan pelajaran. Neusi bayangkan siat bagaimana indahnya alam yang beliau hadapi keudéh, Teungku, yang beliau neujok teumpat lé Allah, sementara di selingkar beliau itu semuanya orang sedang diajar untuk mengenal Allah. Kiban bahagia gobnyan idéh, Teungku, neusi bayang teuga. Nyan geuteumé dalam komplek dayah lagèe nyoe. Man tanyoe hana dayah, Teungku, bagaimana? Cintai orang yang peutimang dayah. Deungon tacintai peue nyang na keumudahan tajak jok keu ureueng nyang peutimang agama Allah, kita niatkan pahala untuk orang tua kita, di mana pun posisi kuburan ureueng syik nyoe, tetap mendapatkan kemuliaan di alam barzakh. Nyan pelajaran. Lôn kalon, ya Allah. Neukalon lagèe Allahyarham Abu Tanoh Mirah. Luasan kubu droeneuh nyan, óh lheueh nyan Abu di Blang Bladé. Ya Allah, kok hawa Teungku. Hinoe neuseumiyueb, lingka nyoe ureueng beuet mandum tiep malam. Ya Allah, peungeuh kubu nyan. Jiôh daripada azab dan siksa kubu. Lôn yakin, yakin lôn, Teungku. Nyang keu lagèe nyan harapan geutanyoe, Teungku. Karena yang perlu taingat, watèe geutanyoe udép ngon watèe maté, Teungku, mantong le watèe maté. Nyang meunan cara tapeugah ngon bahasa Aceh. Watèe taudép gohlom teuntèe 50 thôn. Na ureueng meuninggai 35 thôn. Pajan ka, Teungku? Ka 90 thôn nyang ka, Teungku. Berarti kan trép that ka gobnyan lam kubu. Udép lam donya siat. Contoh, Nabi Adam. Nabi Adam padum ribèe thôn ka, Teungku, dua. Hana meutatôh dum ribèe piléh ka geuwoe bak Allah. Umu 1000 thôn ka. Nabi Muhammad, 63 thôn 4 uroe leubeh kureueng. Geuwoe bak Allah ka 1400 thôn leubeh. Artinya, jiôh that perjalanan idéh, Teungku. Maka perbekalan itu sungguh di ateueh lom, Teungku. Ot-ot nong kan, kaseb nyoe, han. Tidak ada kalimat cukup untuk amal geutanyoe kembali ke alam barzakh. Nyang meunan bahasa ureueng dua. Makanya, selagi ada kesempatan bisa kita berbuat kebaikan, berbuatlah. Karena itu nantinya han mengalir keu gob. Droe teuh keureuja, droe teuh nyang meunuai. Itulah harapan kita bersama. Ureueng syik bak meutuah yang berbahagia. Takzim kemuliaan yang tidak pernah kita lupakan kepada tim muspika pemerintahan tingkat kecamatan, baik itu Bapak Camat yang kita muliakan, ataupun Bapak Koramil, Danramil, atau Bapak Babinsa, Pospol, Kapolsek, baik yang berhadir atau yang berhalangan, ban bandum geutanyoe muliakan. Demikian yang kita cintai, kita hormati pimpinan pemerintahan tingkat gampông yang mulia, yaitu Bapak Geuchik, baik itu PJ atau yang terpilih atau yang baru kita calonkan, kita hormati dan kita cintai pimpinan gampông geutanyoe yang mulia. Demikian perangkat-perangkat desa yang juga turut hadir dan ikut menyemarakkan acara geutanyoe di malam nyoe, yaitu perangkat-perangkat desa, baik tuha peuet, tuha lapan, tuha pakat, tuha adat, tuha tuho, dan tuha itet lé uroe juga kebagian. Alhamdulillah, bak malam yang berbahagia nyoe geutanyoe ka geupeusapat lé Allah keunoe bak tempat yang mulia nyoe. Ureuëng syik lôn, walaupun hana treb that lôn marit malam nyoe karena keadaan lôn kureueng sehat. Hana, gohlom piôh, gohlom piôh. Berarti 4 malam ka ngon malam nyoe di Aceh Timu, muwot-wot mantong boh nyan ka deungoe. Tiep malam. Beuklam di Langsa Barat, di nyoe keuh Alu Butuha. Bunoe lôn jak isi acara nyang pat di Langsa Teungku, nyoe malam nyoe ka keunoe bak droeneuh. Alhamdulillah, selesai nyoe langsung beurangkat keu malam singoh di Panton Labu. Dari malam singoh nyan balek lom u Kuta Meunjeh, baru balek u Bireuen sampai malam mak meugang ubeut Teungku, baru piôh. Lôn peugah nyoe mudah-mudahan terlepas daripada kesombongan, ya Allah, na'udzubillah. Hana, bék, kon keusombong dan ria. Namun lôn peugah meunoe ureuëng syik lôn, lôn sangat mengharapkan doa daripada para hadirin. Istimewa doa kita harapkan kepada Abu Rohani kita, kepada Walidi, Abi Muslim yang kita cintai. Dah doa-doa ureuëng nyan nyoe ahli-ahli suluk Teungku. Ureuëng toe dengan Allah, ureuëng nyang kikis selalu hati mereka dibersihkan. Ala bidzikrillahi tatmainnul qulub. Lôn yakin doa-doa mereka nyoe Teungku, nyoe lôn harap that supaya ék neubi teunaga, neubi keumampuan oleh Allah untuk lôn tunaikan undangan-undangan nyang ka lheueh lôn teurimong ureuëng syik lôn. Bék keucewa peunonton, nyoe harapan ku. Makanya malam nyoe ubé-bé na keumampuan nyang Allah berikan, ôt nan geutanyoe jalankan, mudah-mudahan selesai tanpa ada hambatan apapun. Amin ya Allah. Ureuëng syik banmandum nyang berbahagia, malam nyoe geutanyoe leubeh kureueng ka padum, 19 peue 20 ka Syakban. Hana treb lé puasa. Tapi yang perlu diingat, apa-apa saja persiapan yang perlu kita persiapkan untuk menghadapi bulan Ramadan, nyan yang penting ni. Karena ayat Al-Quran Al-Baqarah 183, ketika Allah neupeugah deungon kalimat, "Ya ayyuhalladzina amanu," hai ureuëng-ureuëng nyang tapeugah droe meuiman, nyang yakin droe teuh memang tanyoe ureuëng meuiman. Nyoe seuruan keupada ureuëng meuiman. "Kutiba alaikumus siyam," kamoe peuwajéb ateueh gata untuk puasa Ramadan. Kepada siapa? Ureuëng meuiman. Nyoe kalimat jih neuperhatikan baik-baik ya. Perintah puasa kepada ureuëng meuiman, kon ureuëng Islam. Tidak ada perintahnya itu kepada ureuëng Islam, kepada ureuëng meuiman. Karena ureuëng Islam gohlom teuntée na iman Teungku. Ureuëng meuiman pasti ureuëng Islam. Maka seruannya kepada ureuëng-ureuëng beriman. "Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam." Dan dijelaskan oleh Allah, kita ini bukan orang yang pertama menerima perintah puasa. "Kama kutiba alal ladzina min qablikum." Nyoe lagée kamoe peuwajéb ateueh ureuëng-ureuëng sigohlom gata. Sigohlom geutanyoe nyoe ka lheueh na ureuëng nyang neupeuwajéb juga puasa oleh Allah. Tujuannya adalah untuk geutanyoe sama-sama dapat predikat takwa di sisi Allah Subhanahu wa Taala di akhir Ramadan. Ka, nyoe nan kalimat. Kita kembali kepada kalimat awal. Ketika datang seruan, "Ya ayyuhalladzina amanu," hai ureuëng-ureuëng nyang meuiman. Ayo sama-sama kita pelajari nyang teuh nyang geupeunan ureuëng meuiman. Peue meuiman nyan sekedar pengakuan atau sekedar ucapan? Di tapeugah droe teuh geutanyoe ureuëng meuiman. Ureuëng syik lôn, neukalon bagaimana indahnya Ramadan, dia diawali dengan buleuen-buleuen termasuk buleuen haram, Rajab dilée tahadapi, Syakban, baru Ramadan. Kenapa tidak langsung dulu? Sedikitnya kan ada timbul pertanyaan kan, kenapa harus melalui Rajab dan na Syakban lom inoe, baru Ramadan? Ada apa? Ini semuanya ada kandungan dan ada hikmah di dalamnya, hadirin yang berbahagia. Neupeugah lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Inna Rajaba syahrullah," bahwa Rajab itu adalah buleuen Allah. Ada ulama yang menulis pada satu kitab, ditafsirkan oleh beliau, Inna Rajaba syahrullah, bahwa Rajab itu bulan Allah. Rajab merupakan syahrul istighfar, geutuléh lé ulama tersebut. Rajab itu merupakan syahrul istighfar, di mana di dalam bulan Rajab perintah untuk memperbanyak ucapan atau bacaan istighfar. Artinya untuk memohon keampunan daripada Allah Subhanahu wa Taala. Tamohon ampun. Untuk apa? Dari berbagai dosa, silap, salah yang pernah kita kerjakan. Dubnan persiapan, ayah. Dubnan persiapan untuk menghadapi Ramadan di Rajab. Bak buleuen Rajab ka keunong nyoe. Nyoe inoe phon. Uroe malam baca istighfar, baca istighfar, puasa Rajab. Oleh nyan, memuliakan. Barangkasoe nyang peumulia buleuen Rajab, Teungku, Allah akan memuliakan dia. Dengan apa? Allah pertemukan dia dengan bulan Sya'ban. Maka neukheun lé Nabi, "Inna Rajaba syahrullah wa Sya'bana syahri." Rajab buleuen Allah, Sya'ban buleuen lôn, kata Rasulullah. Maka neusambong lé ulama bunoe, meunyoe Rajab merupakan syahrul istighfar, berarti Sya'ban merupakan syahrus shalah ala Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dalam bulan Sya'ban ada perintah untuk memperbanyak salawat kepada Nabi kita yang mulia. Ureueng syik bak meutuah yang berbahagia. Kita muliakan Rajab, dipertemukan dengan Sya'ban. Lam Sya'ban na istimewa lom, Teungku. Meunyoe taneuk peugah peristiwa Rajab, bék mantong soe tuoh. Tanyoe mantong geubri umu teuk lé Allah untuk thon ukeue meurumpok ngon Rajab, nyoe pat ka na bacut keu peukheun perbendaharahan ilmu geutanyoe untuk geutanyoe amalkan di buleuen Rajab yang akan datang. Harapan kita demikian, ya. Neukalon mi peristiwa Rajab Isra Mi'raj, nyan mandum tateupeue tanyoe. Semua kita paham bahwa ini adalah perjalanan Nabi geutanyoe dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa di Palestina, laju menuju langit pertama sampai langit ketujuh, Sidratul Muntaha. Nyan mandum ureueng geuteupeue, Teungku. Ya kan? Peristiwa yang begitu dahsyat adalah mengenai geucok seumayang. Cok seumayang. Nyang tuwoe tapeugah, Teungku, nyang tuwoe tapeugah dalam bab nyan. Sigohlom Nabi Isra Mi'raj, bagaimana hubungan manusia dengan Allah? Nyan cit nyang tiga. Sigohlom Isra Mi'raj Nabi Muhammad, hubungan manusia dengan Allah dari masa Nabi Adam sampai Nabi Isa, bagaimana hubungan manusia dengan Allah? Nyan pertanyaan. Maka pakon beurani lé geutanyoe uroe nyoe takeubah seumayang, Teungku? Kita tidak tahu apa hakikat daripada salat itu sendiri, Teungku. Seumayang nyan peue lé? Peue cuma takbiratul ihram, nyang peuduek keunoe baca Fatihah, nyang baca ayat pendek, rukuk, sujud, peue meumadang nyan, Teungku? Ada apa di balik ibadah salat? Pelajari supaya timbul kecintaan dan keterkaitan, ikatan hubungan batin geutanyoe dengan ibadah salat. Tapi beutateupeue ilée ada apa dengan salat? Peue ta? Hadirin yang berbahagia, masa nyan, Teungku, ureueng meunyoe peureulée ngon Allah, mandum peugah bak Nabi tu. Masa Nabi Allah Musa, ureueng meunyoe peureulée ngon Allah geujak bak Nabi Musa, "Musa, tapeugah bak Allah, neuyue bi raseuki keu kamoe bacut." Pakon han geupeugah keudroe? Nyoe kan? Nyoe geutanyoe uroe nyoe nyoe. Tapeureulée barang keupeue. Kana taduek, taduek ju, tameudoa ju, kana hubungan. Mandum ureueng nyang peugah bak Nabi ilée. Maka, Teungku, hubungan geutanyoe manusia dengan Allah melalui perantaraan para nabi. Nyan sigohlom Mi'raj, Teungku. Sigohlom Isra Mi'raj nyan ilée. Ka. Tapeugah di jinoe hubungan. Watée Nabi neuundang oleh Allah Subhanahu wa Taala lewat surat Al-Isra ayat pertama, "Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina." Ureueng syik bak meutuah yang berbahagia, ketika Nabi watée neuundang oleh Allah, coba kita pahami. Perantaraan. Nabi neuék u langét mantong tapeugah, Teungku. Ya. Isra Mi'raj, neuteubang keudeh melalui, meupakék pu, pakék pu. Neujaweueb lah. Ngon pu geujak? Ngon burak. Memang ureueng ramé muphom hana ramé. Ngon burak, Nabi teubang keudeh. Nyoe ngon bahasa tanyoe, ya beuh. Nabi nyang meurumpok ngon Allah melalui perantaraan burak. Watée Nabi meurumpok deungon Allah, lagak that Allah. Cukup lagak teungku. Hana ngon boh bandeng. Lam até Nabi, leubeh kureueng, "Ya Allah, lagak that droe." Nyan lam até Nabi. Nabi tanyoe. Nabi tanyoe dumpeue-dumpeue umat teungku. Dumpeue-dumpeue umat. Asai na meuri mangat bacut ingat keu umat. Asai meuri leubeh bacut ingat keu umat. Mandum umat. Maka teuneukaleuen keindahan Allah Subhanahu wa Taala. Ya Allah, lagak that droe. Seandai jih neubri keuseumpatan keu umat lôn lam donya beumeurumpok ngon droe, lagée lôn rumpok nyoe. Nyan lam até Nabi teungku. Nabi hana neulafai, karena malée. Dub nan hana geubi keu nabi laén, tapi keu droe nyan neubi lé Allah. Maka Nabi hana kuasa untuk menyampaikan, karena malée. Dum keu Nabi dub nan ka geupeumulia lé Allah. Maka ngon rasa malée nyan geupeundam lé Nabi teungku. Tapi Allah alimul ghaibi wasyahadah. Semua itu tidak ada yang terhalang pada pandangan Allah Subhanahu wa Taala. Geuteupeue lé Allah. Oi Muhammad menginginkan umatnya meurumpok ngon lôn. Watée Nabi keuneuk balek keunoe u bumoe, neukheun lé Allah, "Muhammad, tapuwoe oleh-oleh." Nyoe bahasa tanyoe. Tanyoe jak bak rumoh gob kana teungku, beuna bungong jaroe. Ladôm na ureuëng teungku hana jok bungong jaroe, geumita keudroe bak rumoh gob. Na model keu nyan teungku. Teuh jak rumoh gob dan bi saleuem. "Assalamualaikum." Ka hana ureuëng teuôt teungku. Nyang geulingka ju rata rumoh, na boh giri, boh giri jadeh. Boh amplam nyoe ka masak dua boh. Peue urusan rumoh gob? Nyan na model geutanyoe, tingat teumeunoe deh, teuh gob awai that neupot gob. Kuteupeu biasa deh kujak bak nyang geubi bungong jaroe. Meuti bèk hék geuh nyang kuapa keudroe kuju. Kiban awai meujamé bak rumoh gob. Nabi geutanyoe watée neuk gisa neupeugah lé Allah, "Muhammad, tapuwoe oleh-oleh beuh keu bungong jaroe." Neujok bungkôh lé Allah, neuteurimong lé Nabi. "Keu soe nyoe, ya Allah?" "Keu gata dan keu umat gata." Apa itu? Itulah salat, ureuëng sibam tuan berbahagia. Keupeue seumayang? Neujaweueb lé Allah keinginan Nabi Muhammad. Untuk umatnya Nabi Muhammad, ngak jeuet meurumpok deungon Allah, lagée Nabi meurumpok. Lagée Nabi neumi'raj meurumpok deungon Allah. Jeuet bak umat, nyang pat geujaweueb lé Allah ngon seumayang. Maka sembahyang itu merupakan mi'rajul mukmin. Mi'raj geutanyoe umat manusia untuk tameurumpok deungon Allah. Nabi Muhammad meurumpok deungon Allah melalui perantaraan kenderaan burak. Tanyoe taneuk mi'raj, taneuk meurumpok deungon Allah melalui ibadah salat. Selesai masalah. Putra lom nyang keuneuk bantah. Ka. Nyoe meunoe seumayang limong mim dua. Nyoe meunoe seumayang limong. Nyoe lôn bôh umpama mantong, keubayang, mangat bagaih kita paham, cepat nangkap ya. Nyoe meunoe, seumayang limong boh watée. Tanyoe tapeureulée barang keupeue tapeugah ju bak Allah teungku, karena perantaraan salat bunoe. Maka salat itu adalah merupakan hubungan spesial antara hamba dengan Tuhannya. Hubungan teungku. Nyoe meunoe. Nyoe hinoe, hinoe, hinoe tanyoe manusia ya. Watée taneuk meudoa teungku, melalui rinyeun nyoe ijak doa nyoe. Seumayang suboh, leuhô, asa, mugrib, isya, keuneuk iteumbôh doa nyoe troh hadarat Allah keudeh teungku meutuah, neuteurimong lé malaikat, geujok lé bak Allah. Nyoe keunoe. Jalurnya salat. Maka geutanyoe hana tapahami lima waktu salat itu adalah hubungan istimewa kita dengan Allah yang dapat menghantarkan segala hajat, permintaan, permohonan, keluh kesah, semuanya melalui nyoe, teungku. Sementara tanyoe suboh dan leuhô lagée haba nyan, ipét lom. Asa bak keureuja han teumé woe, dak tamanoe treb. Mugrib awai bang dudoe tawoe tanyoe. Isya awai meuninggai dudoe teuma isya. Hana hubungan. Jadi kok berani tanyoe teuh tameudoa teungku rot jalur toh taneuk ék nyoe? Ya kan aneh. Atau na ureuëng meunoe, suboh na nyan, kana jalur saboh. Leuhô na, asa tan teungku nyan asa teungoh. Asa ka kosong? Watée tameudoa, tameulakée, "Ya Allah, neubi reuseuki," meusangkot keu bak leuhô, asa hana lé jalan. Maka jadi reuseuki hana trok-trok gob, bak leuhô sangkot, asa kosong. Ci neupeutrok mandum nyoe Teungku. Dari suboh, luhô, asa, mugreb nyoe tu. Mai peugah goe, kana cit tinggai-tinggai. Disegerakan untuk mengqadha ketinggalan Teungku. Ya tanyoe bèk jiôh hubungan dengan Allah. Semakin takeubah sembahyang, hubungan kita dengan Allah semakin jiôh. Kiban taneuk meudoa. Kiban taneuk meulakèe bak Allah Subhanahu Wa Taala. Nyoe keumeunyoe harapan ureueng chik bang tuan yang berbahagia menyangkut dengan peristiwa Isra wal Mi'raj. Tapeumulia dengan catatan kita ada sedikit kesadaran bahwa, "Ya Allah, lôn na tinggai seumayang, ya Allah. Berarti mantong neupeuudép lôn dalam Rajab, neubri kesempatan lôn, ya Allah, dan kekuatan untuk jeuet lôn qadha seumayang nyang pernah lôn tinggai." Itu manfaat geutanyoe mantong geupeuudép dalam Rajab. Na takerjakan, na tapuasa Rajab, kita dimuliakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, lalu Allah mempertemukan geutanyoe dengan buleuen mulia, yaitu buleuen Syakban. Tapeumulia Syakban. Nyoe harapan, keupeue geupeuduek nyoe mulia untuk meurumpok buleuen nyang super mulia, 14 buleuen Ramadan. Maka dalam Rajab ada aturan main. Dalam Syakban, lam Syakban na aturan, bak 15 neupeunan deungon nisfu, siteungoh. Nisfu Syakban, siteungoh buleuen Syakban, hinan merupakan peristiwa yang begitu sakral. Penerimaan amal ibadah manusia, putarannya, hitungannya sithon. Kenapa? Karena meunyoe dalam per hari, per hari, neutung amal manusia dalam satu hari tiga waktu. Waktu beungoh, cot uroe, seupôt. Hitungan hari. Hitungan minggu, Senin hamèh watèe salat asar. Itu hitungan minggu. Hitungan bulan dilengkapi 12 bulan terjadinya di bulan Syakban pada malam nisfu. Ubena amal perbuatan manusia dikumpulkan, neuhadirkan. Watèe neutung lé Allah, neuyue tuléh bak Lauhul Mahfuz, han neutung, kembalikan. Siapa orang yang tidak diterima amal ketika malam nisfu Syakban? Na padum-padum boh kriteria. Nyang namun ata nyoe, pakon peureulèe taulang-ulang Teungku, untuk membawa kepada kesadaran kita, masih ada peluang waktu untuk segera kita bertaubat, supaya kita dipertemukan dengan buleuen mulia. Meurumpok ngon buleuen Ramadan, maka beuna persiapan. Bèk bunoe tapeugah watèe na seruan ureueng, "Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam." Ureueng-ureueng nyang meuiman, meunyoe merasa kita orang yang beriman, pantaskah kita berbuat kerusakan? Meunyoe kita mengaku orang yang beriman, pantaskah kita berlaku syirik kepada Allah Subhanahu wa Taala? Nauzubillah. Meunyoe geutanyoe menyatakan diri sebagai orang yang beriman, pantaskah kita durhaka kepada orang tua? Pantaskah kita durhaka kepada suami? Pantaskah kita berkekalan dengan maksiat? Itu tanyakan kepada diri kita masing-masing, Bu. Mandum geutanyoe peugah droe ureueng meuiman, tapi ada di antara kita yang masih berlaku syirik kepada Allah. Bukankah ureueng nyang mantong syirik kepada Allah di malam nisfu tidak diterima amal? Dan di antara yang kedua, Teungku, ureueng nyang durhaka kepada ureueng tuha, ureueng chik, ureueng-ureueng tuha tanyoe, ayah ngon ma tanyoe, bukankah mereka juga sebelum bertaubat tidak diterima amal di malam nisfu Sya'ban? Demikian ureueng nyang durhaka kepada suami, ureueng nyang berkekalan dengan maksiat, ureueng nyang berkekalan dengan berbuat dosa, belum bertaubat. Artinya amal kita tidak diterima Allah Subhanahu wa Taala. Mantong na watèe. Mantong na watèe berarti malam nyoe padum ka Sya'ban, neutong ju ureueng chik lôn. Puasa enteuk meunyoe perkiraan, meunyoe jalur Muhammadiyah, kalau saya tidak salah, di tanggal 18 uroe Rabu. Itu menurut ilmu hisab. Ya, nyang kana lewat Imsakiyah, meunyoe lewat geutanyoe Nahdlatul Ulama, NU, itu jatuh pada tanggal 19, yaitu hari Kamis. Neutanyong lé droeneuh, man tanyoe Aceh, Teungku. Tanyoe lagèe nyang ka geupeugah lé abu-abu droe teuh mantong. Abu geutanyoe sebagaimana nyang ka lheueh neutetapkan barokon nyang keu lagèe nyan, "Sumu li ru'yatih wa aftiru li ru'yatih." Meunyoe basa Aceh, boh jok, boh blangan, teutrok taboh nan. Kiban muphom, enteuk watée di hujong Syakban taruqyah sama-sama. Memang bukan di kita. Kita kan tidak ada, peukheun hana keahlian tanyoe dalam menentukan hilal. Oh, dan kalon hilal, oh, na ketentuan derajatnya berapa derajat, Teungku. Nyan hana ileumèe. Tapi jangan lupa, ulama-ulama geutanyoe di Aceh Jaya, Aceh Barat, Teungku, semuanya ada melakukan ruqyah. Na, Teungku. Na, di Lhoknga, peue lom nyoe, di Krueng Raya. Na geupeugah nyan, Teungku, geulok. Tanyoe tadeungoe teuk geupeugah lé ulama, malam nyoe ka deuh aneuk buleuen, tanyoe malam nyoe 1 Ramadhan, maka layaknyalah geutanyoe bansigom Aceh ikuti arahan para alim ulama. Man, kon jeuet tadeungoe bak TV One. TV One tu po droeneuh. TV One ata Jakarta. Man kon jeuet tadeungoe Menteri Jakarta, peue tadeungoe barosa kuota haji ka icue lom. Kuota haji icue inan, Teungku. Ureueng hana adé peue tadeungoe, Teungku. Man jikon menteri, beutôi. Hana ureueng tadeungoe laén, jeuet tadeungoe. Meunyoe mantong na ureueng nyang leubeh mulia tadeungoe, peue tadeungoe eungkong nyan, eh? Hana meujeulaih. Keu nyang aneh bansa geutanyoe, Teungku, deungoe ata Menteri Agama. Menteri Agama pat icok, i Aceh. Han patéh di lôn peugah, barosa ka lheueh geubuktikan lé Allah. Ikirém dua droe ureueng oleh Menteri Agama, Teungku, tim, peue kheun nyan? Ala ilmu peue nyang ka tuwoe lôn, nyang iutus keudéh u Banda Aceh, Teungku. U Banda Aceh jak. Idéh ilhok lé awaknyan, Teungku. Itanyoe na ureueng lhok droe, tapi han ideungoe ureueng droe, ideungoe ata gob. Ijak gob ikalon di Aceh. Beuneupatéh, Teungku, beuh, di Pulau Jawa nyan hana teumpat lhok aneuk buleuen. Karena meunyoe memang dari idéh mata uroe, Teungku, teumpat ilop jih pat mata uroe nyan, nyang keuh inan iteubiet buleuen. Makanya meunyoe Pulau Jawa, Pulau Jawa idéh, Teungku. Nyang keudéh Pulau Jawa keunoe Pulau Aceh meunoe, Seumirong meunoe, kon timu barat. Aceh ngon Jawa kon timu barat. Sirong jih. Ban cara tapeugah dong. Kok maksud jih ata tiga tajak nyoe hanjeuet taleuem. Hana kaya-kaya teuka dek. Inoe barat ho nyoe? Ho? Keudéh, nyang meunoe. Ya, meunyoe timu barat. Tapi geutanyoe watée kheun timu barat, Teungku, nyoe timu, nyoe barat. Berarti muphom geutanyoe, Pulau Jawa hinoe, Aceh hinoe, kon. Nyoe kubra mumang meunyoe tapeugah, Teungku. Pat si Pulau Jawa, Teungku, Pulau Jawa hinoe idu. Nyoe hinoe Pulau Jawa, Aceh nyang pat. Awaknyan untuk peureulée ineuk lakukan ru'yatul hilal, awaknyan payah beudôh keunoe beurangkat keunoe u Aceh, ya. Nyang aneh jih, Teungku, apa co geutanyoe hinoe, apa co, apa idéh Jawa, ijak keunoe u Aceh, ya aneuk buleuen. Deuh aneuk buleuen, iwoe apa Jawa nyoe keudéh u Jawa, ipeugah pengumuman, i apa Aceh geutanyoe deungoe ata jih peugah, peugah han ta-eu keudroe teuh. Mangkan doh suap bangai. Ka dia peugah nyoe dige gob. Nah, dige, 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 ka tapeugah, tapeugah aju tanyoe ka. Itanyoe droe di empat ulama, droe tu ureueng eu, ulama tanyoe dumpeue na ileumèe bak ulama geutanyoe. Kon peudeh deungoe ata gob, Teungku. Ata droe tu, maka jih ku yakin Aceh han merdeka-merdeka nyang keu wab nyan thang. Entah bab puasa mantong deungoe haba Jakarta. Padahai dumpeue jih tatentukan keudroe teuh apa yang kurang di Aceh, dumpeue keahlian, dumpeue carông ureueng Aceh, Teungku meutuah. Tapi nyang geutanyoe hana saling percaya antara satu, sabe keudroe teuh hana saling percaya. Seharusnya tanyoe yang diajarkan agama, seharusnya tanyoe sabe keudroe kan saling menutupi kekurangan. Itu seharusnya supaya bisa membangkitkan kualitas. Watée kalon iko, hayeue awaknyan mandum kompak that, iseutôt droe, hai seutôt gob. Itu karakter Aceh. Nyan peureulée tabangkitkan kembali, Bapak Ibu hadirin yang berbahagia. Tapi intinya, dalam penentuan awal Ramadan, bék na paki dan saling menuduh yang tidak-tidak baik. Gob idéh icok ka keu icok lagée ileumèe droe. Idéh icok ju uroe Rabu ka keu lagée ileumèe droe. Contoh lagée kejadian di Aceh Barat. Awai 2 uroe, awai 3 uroe. Dalam ileumèe tanyoe meunoe tateumé, tapi gob meunan di amal, tidak boleh saling menuduh dan menuding, apalagi mengejek. Masing-masing na ketentuan. Kita di sini dididik untuk bisa saling menghormati dan saling menghargai keputusan masing-masing ileumèe. Bék saling menuduh, Teungku. Kaseb. Kericuhan, keretakan, keributan yang ada di Aceh, ka seb ubé nyang ka lheueh talewati, ukeue nyoe bék na lé. Oh, masalah idéh awai, i Meururoe Raya awai, ka terserah. Tapi harapan kita bersama, lôn meunyoe menurut sudut pandang lôn pribadi ya, kali nyoe puasa hana sigoe teungku, tapi uroe raya sigoe. Nyan menurut keyakinan lôn, untuk thon nyoe, tanyoe puasa hana sigoe, tapi uroe raya sigoe. Yang penting bék karu dan bék gabuk. Dan harapan kita bersama, nanti kita lihat bagaimana tuntunan agama geutanyoe sambut dan mengakhiri Ramadan. Hadirin Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala, persiapan demi persiapan. Oh, watée takalon persiapan yang tertulis ketentuan dalam bulan Syakban nyoe, banyak sekali yang perlu kita perbaiki, Umi. Le that. Yang pertama di dalamnya berbicara tentang syirik. Nyan meunyoe hana geuteurimong amal lom, yaitu lam Syakban, bagaimana bisa geutanyoe punya harapan yang begitu besar untuk menyambut bulan kemuliaan? Nyoe ilée taselesaikan. Oh, geutanyoe mantong na ureuëng nyan taseuôt mak ngon gasa. Ureuëng syiek bak meutuah. Geukheun durhaka kepada orang tua, yang paling tinggi derajat durhaka tu, nyoe kepada adik-adik lôn, aneuk-aneuk lôn, tolong kalian dengar baik-baik ya. Ureuëng syiek nyan ladang syurga. Ridha Rabbi wa ridhal walidaini wa sukhtuhu fi sukhtihima. Ridhanya Allah itu sangat terkait, Teungku, dengan ridhanya orang tua. Wa sukhtuhu fi sukhtihima, juga kemurkaannya Allah itu tergantung murkanya orang tua. Beungéh mak nyan Allah ka beungéh. Ha? Maka jih meunyoe geutanyoe peureulée ngon ureuëng syiek beuromantis, Teungku, nyoe harapan geutanyoe bersama hana treb lé, yang perlu kita hadapi nantinya adalah uroe mak meugang. Bék sampai durhaka pertama geutanyoe, yaitu gara-gara membiarkan, itu, menelantarkan, membiarkan orang tua kita dalam kesendirian, bahkan kita sampai tidak perlu, hana peureulée teupeue, Teungku. Apakah dia sudah makan, peue na eungkôt sie, peue na péng, na ngon gubloe alat-alat sie, hana peureulée teupeue. Nyoe le that kejadian di teungoh-teungoh masyarakat uroe nyoe. Droeneuh para pemuda, droeneuh yang muda-mudi, di mana pun kalian berada, apakah dalam perantauan, ingatlah, kita masih punya orang tua. Nyang mantong-mantong ureuëng syiek, hai adoe, syedara, aduen lôn bak meutuwah di mana pun kalian berada. Ketika posisi kita dalam perantauan, oh jeuet tawoe, woe meutuwah. Woe, uroe mak meugang jak peuseunang até ureuëng syiek. Walau hana le eungkôt sie tabloe, Teungku, saboh tumpôk, tapi bisa membuat senyum kebahagiaan pada wajah orang tua kita. Inilah mendapatkan keridhaan Allah Subhanahu wa Taala. Uroe gét, buleuen gét, uroe mak meugang. Neusi bayangkan tanyoe hana saboh na, Teungku. Hana saboh na tanyoe dari keluarga di bawah, rata-rata di bawah garis kemiskinan ni, ya. Oh, ini contoh, ya. Tanyoe aneuk ka tajak meurantau. Mak tanyoe tinggai sidroe i rumoh. Hana saboh na. Uroe mak meugang geuduek ikeue pintoe rumoh. Ya Allah. Teumentong lakoe lôn jameun, ya Allah. Beuklam aju ka geujok péng, uroe nyoe lôn hana peureulée lôn preh péng, ya Allah. Uroe nyoe beungoh ka jeuet lôn jak lôn mita eungkôt sie dua aneuk. Lôn tagun, lôn pajoh ngon awak nyoe, ngon ayah awak nyoe. Tapi ketika lakoe lôn ka geuwoe bak Allah, uroe nyoe aneuk lôn sendiri han teuingat keu lôn, ya Allah. Bék sampai nyoe keujadian, ureuëng syiek lôn. Peue jeuet neupeugah meunan, Teungku? Karena na keujadian, Teungku, maka tanyoe peugah. Bék sampai ureuëng syiek geutanyoe tinggai seumata wayang, apakah di pihak ibu atau di pihak ayah, jangan biarkan air mata mereka berlinang di hari kebahagiaan. Uroe mak meugang nyan uroe bahagia. Apalagi orang tua kita ya, seorang ibu ya, nyan mak tanyoe, nyan mak tanyoe, nyan neupatéh adoe lôn. Walau sie unta neubloe, meunyoe aneuk hana meusapat, Teungku, han meurasa geupajoh, nyan ureuëng syiek. Maka bék sampai taundang durhaka. Di awal Ramadan nyoe ka durhaka keu ma ngon keu yah. Atau na nyang model laén lom, Teungku. Na model aneuk muda, bak peutimang boh até peurumoh. Jeuet durhaka ngon ma, peutimang teuh inong-inong catok brok nyoe. Peurumoh ipeutimang ngon abéh leumbut, bloe ngon pot lom. Ma didih ham teumé pakoe. Nyoe sering that keujadian, Teungku. Bék that neupeupermaisuri peurumoh, meunyoe jeuet keu pembantu ma teuh. Nyoe neugaréh. Keu peurumoh teuh lagée putroe di raja keudeh. Di mak didih lagée pembantu dalam istana raja. Bék, Teungku. Inong meunyoe brat that itam geutanyoe agam, hai bi jak jok nyoe, hai bi jak jok. Ikoh gaséh sayang Teungku ngon mak, nyan inong lagèe nyan Teungku, meunyoe na gèt banjir baroesa neuseudeukah keu ié ju keudeh. Hanjeuet pakai inong-inong model meunan Teungku nyan. Jak batasi hubungan kasih sayang kita, geutanyoe aneuk agam nyoe, aneuk agam tanggong jaweueb ma teuh nyan. Nyang geupeutanggong lé Allah keupada aneuk agam. Bèk tasia-siakan, jangan biarkan air mata mereka berlinang pada hari kebahagiaan. Uroe mak meugang. Takheun bak peurumoh teuh, tawoe bak mak yak. Man singoh hanjeuet, jinoe tawoe bak mak yak. Mak lôn sampai gurôk ie mata, harapan cit bak lôn saboh. Man kon-kon droen sidroe, abang droen ka na, abang lôn hana pèng, nyang na bak lôn, ka tem woe pun han nikah. Ka ilôn han kutem woe, meunyoe han katem woe, bèk lé kawoe seulama jih, inoe ka sangat sampai maté, beukreueh beukeumah keunan, kawoe keudeh. Nyan adoe agam hai jeuet, hai jeuet, agam pih lagèe lintah keunan bakong nyan model. Kota sipak agam-agam lam krueng. Han teuingat ma geuh jameun kiban, watèe geumeungandong nyang luar biasa ureueng silôn. Jangan biarkan. Inong nyan Teungku hana lé ngon jih uroe nyoe, bèk singoh, siat teuk na ureueng laén, beuneupeutih. Tapi ma nyan Teungku, keutika ka geuwoe bak Allah, kiamat donya, ie mata darah hana ngon gantoe ma nyan. Meulainkan tajak keudeh bak kuburan tiak klik tu. Lôn jeuet peugah meunoe pakon, ureueng silôn ka geuwoe bak Allah Teungku. Watèe lôn luapkan gaséh sayang uroe nyoe Teungku, hana pat lé. Na takheun mak tuan, nyang namun keu mak droe ka leubeh Teungku, leubeh teuingat maksudnya. Karena ibu yang mengandungkan kita. Setidaknya na tutôp ngon mak tuan bacut, na mak tuan. Nyoe meunyoe teukeudi mak tuan pih tan lé, mak droe tan lé, yah tuan hana lé, yah droe hana lé, hana lé ureueng gaséh Teungku. Oh, taneuk jak. Paléng-paléng nyang keu ureueng-ureueng nyang sayang geutanyoe, aneuk lôn, sang hana tatu'oh bahagia Teungku na ureueng kheun aneuk geutanyoe. Kaba hana lé ureueng hôi aneuk. Maka nyoe keuseumpatan nyoe bèk neusia-siakan. Status kita jaga dengan baik, bahagiakan orang tua supaya status kita itu kembali daripada durhaka kepada anak yang mendapat ridha daripada Allah dan kedua orang tuanya. Itulah harapan kita. Yang selanjutnya, istri yang durhaka kepada suami itu. Toh contoh durhaka kepada suami. Nyan teuntèe meurah meunyoe teumai péng lam dompet nyan, nyan hareuem Teungku. Nyoe. Kiban cara beuhaleue Teungku. Neujak lah, neujak lakèe idin bak nyan. Watèe teuh karab-karab Teungku mak meugang kan. Neupeugah i-i. Teuh geuwoe keurija. Ayah, neupeumeu'ah lôn. Beuna klik-klik di baju jih, filem nyang penting tu. Tanyong lé lakoe tanyoe, peue lé kan lakèe-lakèe ma nyoe kan klik-klik ya. Na sering gadoh-gadoh péng droeneuh barakon. Hai sering, ku kan asai tinggai dompet nyan, watèe ka kutik luweue tinggai dompet, watèe kucok péng nyan teutap mubah angka ku. Biasa na tinggai, oh, 500, 700, enteuk watèe kucok 150 tinggai. Nyan péng nyan hana kutunai, geunteut cok keu lé lakoe. Nyang keu geunteut nyoe cok. Nyoe kulakèe ma bak droeneuh, meukilan aku deungoe dakwah, ureueng kuputéh nyan durhaka lôn, teuk kucu péng droeneuh nyang hareuem kupajoh beulah. Oh, hai nong, pajan ka jeuet keu tuyul. Nyan tapi umi, walaupun haba tamayang tapeugah haba malam nyoe, tapi nyan nyoe hana lakèe idin, keu teutap hareuem neupajoh nyan. Tapi Teungku, kok kriet péng beulanja hantom geujok. Hantom geujok péng beulanja gobnyan i rumoh pulang puléh, teutap hareuem pajoh. Hanjeuet cok péng lakoe meunyoe hana idin. Masalah nyan hana geujok péng beulanja, geutanggong singoh nyan. Desya droe geuh, biaya desya hana geupeunuhi nafakah lam keuluwarga. Uroe nyoe fenomena nyoe luar biasa. Di Aceh, oh, luar biasa that nyoe. Ha, untuk geubloe buntut, untuk geujak bloe chip nyan, idéh guwéng, judi nèk gidéh, na péng, geubeulanja i rumoh hana péng. Na, oh, agam-agam model meunan ku. Walaupun hana le Teungku. Nyang meunan, na sidroe dua. Tapi atra nyan mandum Teungku diperhitungkan singoh di akhirat oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kon mudah-mudah Teungku. Memang agama meunyoe kita paham, kita mau menjalaninya, memang mudah. Tapi ketika geutanyoe tapeujeuet-peujeuet Teungku, memudah-mudahkan, maka akan jadi masalah dan malapetaka. Nauzubillah. Ureueng inong ngon suami, su bèk meulengkeng. Makna meulengkeng tu, bèk merasa diri lebih berkuasa. Sang-sang tanyoe takuasai ureueng inong. Maka su beuleubeh rayeuk. Nyan Teungku durhaka nyan ketika geutanyoe watèe geuwoe suami dengan nada nyang agak tinggi, nyan ka durhaka. Hana peureulèe neujak carôt suami keudéh. Su droeneuh melebihi daripada suara suami, nyan ka durhaka, teuntang nyan ka durhaka. Nyan bèk lé tapeugah ngon peue laén ilèe. Maka status suami dengan istri Teungku seharusnya kita ciptakanlah hubungan yang romantis tanpa ada kalimat-kalimat kotor dan kasar. Hana peureulèe tanyan gua. Neukalon ipat dalam keluarga Nabi, bagaimana diajarkan oleh Rasulullah, bagaimana menantu, bagaimana anak, bagaimana cucunya Rasulullah. Mandum adab. Hana taeu dalam keluarga Nabi yang memang mengeluarkan kalimat-kalimat kasar. Hana tu. Bukankah ini sebagai contoh tauladan? Allah yang tegaskan dalam Al-Quran, "Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah." Nyoe pat contoh tauladan. Maka tugas istri adalah ketika suami hana péng, beutatu'oh maklum. Oh, kali nyoe puasa nyoe hana péng. Takheun bak suami, "Ubé-bé na." Mai tanyoe eunteuk teuh tapajoh sawo eunteuk tacroh boh-boh manok. Meungkot masen pih jeuet. Beumeunan. Bék tabandingkan ngon gob. Nyan itu tugas istri. Tugas suami, meunyoe na péng, jok u rumoh Teungku meutuah. Walaupun hana le-le tajok dua aneuk, tapeugah bak peurumoh, tolong dikondisikan keuangan keluarga. Beu peureulée neubeulanja. Ureueng inong pih kadang-kadang Teungku hana meujan-jan COD tiep uroe troh. Droeneuh COD kamoe agam meucungke, ha, teuingat droeneuh. Tiep uroe na ijak paket, ya bang paket nyan pih cukôp meulanganan ngon peurumoh keudeh, ha, geutat can lé. Kon hanjeuet beulanja jeuet, ubé keupeuntengan, ya. Kadang-kadang ada satu dua kebutuhan dalam rumah tangga yang memang harganya agak miring, apa salahnya? Tapi kondisikan dengan keuangan suami atau keuangan keluarga supaya bék timbul keributan. Inilah harapan. Selanjutnya, Teungku, ureueng-ureueng eunteuk yang perlu kita segerakan taubat untuk menghadapi mak meugang dan puasa pertama, sebelum ata nyoe trok, uroe nyoe takondisikan, kita siapkan itu ureueng nyang mantong berkekalan dengan maksiat. Mantong berkekalan dengan judi-judi online nyan, ka jeuet simpan syara meutuah. Piôh, kadang-kadang memang Ramadan ini nantinya menjadi pintu awal kita untuk bisa berhenti daripada kemaksiatan. Kadang-kadang soe harapan geutanyoe bersama. Makanya, ya Allah, nyoe Ramadan nikeue, ya Allah, mulia. Nyoe demi agama, ya Allah, demi Ramadan, demi nyoe, demi jih. Lôn keubah ata nyoe. Bék lé. Judi tinggalkan, narkoba tinggalkan, sabu dan lain sebagainya, kurir atau apa saja yang berkaitan dengan yang haram, tinggalkan. Leubeh-leubeh lom Teungku, kezaliman-kezaliman yang berlaku dalam masyarakat. Bék roh geutanyoe perangkat-perangkat desa. Bék roh keterlibatan geutanyoe ureueng nyang na wewenang lam gampông. Péng koperasi na inoe. Koperasi merah putih na. Dum neupeugah. Peugét ju bangunan ubé-bé raya, tuléh ju Koperasi Merah Putih, kebanggaan Aceh. Bereh. Lôn na kupeugah lé, kupeugah, "Ya Allah, lam Ramadan yok-yok Aceh nyoe bubrak tiga." Tiga. Bai teupeue droe. Bloe tanoh-tanoh hibah. Ah, tanah ini dihibah untuk Koperasi Merah Putih. Peugét ju Teungku, neu dikuasai lom Aceh. Tanoh blang padang ipah hana jeulaih ureueng nyoe keucungke-cungke lom. Hana puléh-puléh bangai nyoe. Ureueng nyoe ngon péng koperasi nyan ka abéh teungeut ureueng tu. Meunyoe memang geutanyoe ureueng carông, tinggalkan tu. Kok bahaya nyan, dosa riba, neupatéh, neupeugah lé Rasulullah, neuingat singoh neupeugah, sama rata ureueng lam nanggroe akan iteumé sama pajoh riba mandum. Na sidroe dua nyang han tem, han geupajoh langsong, percikan riba tetap kalian rasakan. Nyoe that teujalok lôn keu kali nyoe. Jelas that, kullu qardin jarra manfaatan. Ketika ada satu hutang pihutang yang di dalam hutang itu mengalir manfaat, Teungku, fahuwa haram. Hareuem. 73 boh, 72 boh dosa riba paling ringan. Lagée tameuzina ngon ma, nauzubillah. Peue taulang ata that. Beuet bak tapeugah masalah nyan, Teungku. Ha? Ot nat nyan kan hana ureueng teupeue, mandum ureueng teupeue. Lagée MBG uroe nyoe cit. MBG nyan. Cit jikuk deungoe nan ka icah ko. Nyan na baroesa na reuncana peugah lom ya MBG, Ramadan itu tidak dihentikan. Bék ka hentikan, juga peugét nek-nek ka juga han kutot moto-moto likée ka cieun nan ku singoh. Haba-haba pungo. Itu kan untuk orang lansia yang tidak diperbolehkan untuk berpuasa, Ustaz. Kan boleh kita salurkan MBG. Bék ka minta ampeuen teungku inan. Gara-gara awak kah bék macet buet, gaji tetap jalan, MBG puasa-puasa hana keuhormati, tidak menghormati datangnya bulan suci Ramadan, bertentangan dengan Islam. Bék ka peugét nek-nek inan. Man, MBG, boleh kalian salurkan setidaknya untuk sahur. Apalagi di dayah-dayah ramé. Nyan yang lôn support ya, yang kita dukung, proses atau MBG di Ramadan, jeuet neusalurkan, tapi di dayah-dayah jok. Sikula, kalau bisa di Menteri Pendidikan, kita apakan, kita usul, Ramadan hentikan sekolah. Peupré aneuk miet, tapeubiasa untuk puasa beupunoh, bèk na lé puasa sikhan uroe. Kan jeuet tabangun tanyoe kembali dalam nuansa Aceh. Apakah, oh, meunyoe MBG Teungku tajok keu makan sahur, tolong dijaga dengan baik Teungku. Dijaga. Oh, masalah nyoe keu ureueng nyang pajoh bu sahur mantong MBG nyoe. Jeuet, jeuet. Tapi bèk na jak edarkan singoh nyoe alasan nyoe aneuk miet nyoe, aneuk miet nyoe cèk nyoe Teungku hana peue-peue nyoe sabab aneuk miet. Dari manyak tapeurunoe nyang gèt, bèk neupeurunoe nyang kurang aja dari manyak. Meunyoe lagèe tanyoe uroe nyoe Teungku, puasa sikhan uroe mantong nyak, nyan phon kon ka neupeurunoe bangai bak aneuk. Hanjeuet kheun puasa sikhan uroe, karena dalam Islam hana puasa sikhan uroe, puasa siuroe. Puasa siuroe, walau han ék puasa jeuet ibuka sikhan uroe, tapi hanjeuet ngon kalimat, "Adik besok puasa ya, puasa setengah hari saja." Ipike jih memang jeuet Teungku, maka jih sampai tuha na puasa sikhan uroe uroe nyoe. Nyan dari nèk jameun nyan. Hanjeuet lagèe nyan. MBG tolong kita kawal bersama ya. Kon hana galak teuh program nyan Teungku. Bukan kita tidak suka. Gèt. Program idéh i ateueh gèt kadang-kadang. Apalagi kita kan punya keyakinan kan. Iyup nyoe menyeleweng di ia tanyoe. Apalagi kalau kita lihat daripada, kan ada pemberitaan ya, walaupun sang kon di Aceh, kon. Ada MBG, keracunan MBG lah, kan, ada penyalahgunaan dana MBG lah, itu bukan di Aceh, kon di Aceh. Kok kadang di langèt keutujoh hana teuteupeue tanyoe, kan? Maka tameulakèe bak Allah, maksud jih bèk. Masalah MBG nyan, nyoe sigoe teuk untuk buka puasa. Di dayah kok le ureueng kalut, di dayah kok le ureueng sulok. Meunyoe memang proses, yaitu penyaluran MBG itu harus tetap berlangsung, supaya eunteuk hai droeneuh pi gaji hana ikoh, karena gaji ngeri that Teungku. Nyoe neupreh ukeue perangkat-perangkat gampông Teungku ilakèe idin saboh-saboh hana patéh neueu, karena eunteuk nyoe péng dana-dana gampông ikoh. Ikoh Teungku, ngon ka hana péng lé, gaji-gaji perangkat ikoh. Perangkat hana peuduek lé, neupatéh kaba droe ku hana duek lé nyang perangkat. Keu lé perangkat keu lakèe idin. Keu lé wayah ho neujak hana keunoe piôh. Padahai kon keuneuk calon keu MBG, MBG bri gaji Teungku. Eunteuk neueu tameulakèe bubèk kan, hai tameulakèe adak nyoe pi bèk teupeue gob neueu mantong. Payah teubiet inoe bloh keudéh bri gaji. Kon hana seunang. Geutanyoe cit peureulèe Teungku beuna lapangan-lapangan kerja yang bisa mengurangi angka pengangguran untuk Aceh. Itu harapan kita. Tapi mudah-mudahan kalau udah dikasih kesempatan, jagalah. Jangan kalian khianati. Ha, bèk neucok kesempatan, bèk neucok keuntungan. Leubeh-leubeh uroe nyoe nyang terarah kepada rumah huntara. Ini tolong dikawal. Bèk lé na kejadian korupsi, bèk na lé kejadian jak pajoh keurike bak rumoh huntara. Nyoe harapan, bukan tuduhan. Keyakinan kita jangan nanti membuka peluang untuk bisa korupsi lom. Nauzubillah, ya tanyoe ureueng syiek lôn. Bèk lé galak lah pajoh hareuem nyan. Kiban cara lé, buleuen-buleuen mulia di depan. Uroe nyoe profesi pajoh hareuem Teungku gohlom gadôh. Buleuen suci pajoh hareuem. Cocok. Phon kon ju ka salah haba deungon. Menghadapi bulan suci dengan profesi makan haram. Kan hana cocok, mesti tapeugah iklan Teungku beureutoh TV nyan. Pak jik kubu dia. Bèk lé, nyang ka, ka keuh, nyang goh bèk lé Teungku meutuah. Ka lheueh pernah geutanyoe yaitu namanya kita manusia kan, na meusireuk tiga sapo, na kekurangan itu mesti kita akui. Yang namun kan bukan selalu kita berada pada ketetapan yang sama. Hinan yue berkekalan hinan, tapi hijrahlah. Kita kan harus cepat sadar, karena kan dalam agama meunoe, orang yang baik itu bukan orang yang tidak pernah berbuat dosa. Nyan garéh nyan. Orang yang baik bukan yang tidak pernah berbuat dosa. Lalu apakah orang baik itu yang sering berbuat dosa? Itu juga bukan. Nyang nyoe kalimat meunoe, "Kullu bani Adam khatta'un." Tiep-tiep aneuk keturunan Adam itu berdosa, neupeugah Nabi. "Wa khairul khatta'inat tawwabun." Ya, sebaik-baik mereka yang pernah melakukan dosa, segera sadar dan segera kembali di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artinya, orang baik, dia pernah melakukan dosa, namun cepat sadar dan segera bertobat di jalan Allah. Itulah orang baik. Kenapa? Karena kullu bani Adam, tiap-tiap anak keturunan Adam itu berdosa, neupeugah Nabi. Artinya, hana di antara geutanyoe nyang hana desya. Kalau mau diillakan, illa Rasul, Nabi ya wa Rasulah, Nabi dan Rasul. Nyang laén mandum desya, dan lôn saban. Maka sebaik-baik orang yang pernah melakukan dosa segera sadar dan segera kembali bertobat di jalan Allah Subhanahu wa Taala. Hadirin yang berbahagia, ureuëng syiek lôn, kepada gurée-gurée kamoe, nyoe teuk watée itamong buleuen suci Ramadan, adik-adik kamoe yang merupakan santri di dalam dayah yang mulia nyoe, meunyoe memang hai neukontrol, tidak bisa menjaga, yaitu tidak bisa mengkondisikan diri kalian di tengah masyarakat, harapan kita, meunyoe jeuet bék neuwoe adoe, bék. Bah neumeuneutap hinoe lam dayah meutuwah nyoe mantong. Pulom hinoe na sistem suluk teungku, ya, na khalut umpama atau lain sebagainya. Hinoe mantong. Neusalat tarawih hinoe mantong. Kadang meunyoe neuteubiet lam masyarakat teungku, takot terpengaruh. Ilôn sabe na lôn sampaikan lewat pidato menyambut Ramadan. Aneuk-aneuk dayah nyang ka woe u rumoh, momentum menyambut Ramadan, libur di dayah, mereka kembali ke rumah. Coba perhatikan ketika malam Ramadan, aneuk-aneuk miet dayah nyang ka woe u gampông, na lam lasah peue hana, ci peurasa that. Hana. Alasan mereka apa? Alah, barokon ka lam dayah ka hék teuh, nyoe teuh kon pane na tateubiet seumayang teuh. Kon. Seharus jih ngon na geutanyoe dari dayah itu menjadi motivasi dan daya tarik bagi masyarakat untuk bisa lebih ada kepercayaan masyarakat. Taeu aneuk gob galak di keudeh. Awak kah kajak nyang hai meulasah, awak nyoe dipat na abang kah, na aneuk kumu dipat woe dayah, awak nyoe lam meulasah. Nyang keuh hana. Na sidroe dua meunyoe na ipakèk keu bileue untuk baca-baca seulaweuet lam tarawih. Nyang keuh nyan na. Na ipakèk keu imum. Maka sering kita sarankan kepada perangkat-perangkat desa, keuchik, imum dan tuha peuet, tuha lapan lah. Watèe neupeugah-peugah rapat, rapat untuk menyambut Ramadan, neulibatkan gurèe-gurèe nyang na, aneuk-aneuk geutanyoe nyang woe dari dayah, libatkan mereka. Untuk apa? Yang pertama, melatih keberanian mereka. Yang kedua, kita sudah menyiapkan kader untuk ke depan. Bak wah han sabe-sabe teungku, imum uroe nyoe, pane mungken udép sabe teuma. Setidak jih watèe tiba-tiba eunteuk kreueh imum nyoe, ka na imum laén nyang leubeh nyak. Nyang meunan nyang payah teuingat. Bèk tanyoe watèe mantong imum nyoe, hanjeuet imum jih. Watèe sakét cirét imum nyoe, han item imum kreueh ék jih, han item. Maka jih sigohlom sakét nyoe peugah persiapan laén, dan harapan nyoe meunoe cit kan. Nyoe gurèe-gurèe lôn lakèe meu'ah. Tanyoe meunyoe ka peucaya yue dong imum tarawèh, bèk tajam that. Bèk. Nyoe ladôm ka peucaya nyoe tatakat teungku lagèe Rossi balap Honda tadi. Hanjeuet, hanjeuet tajam-tajam that. Meunoe bèk teuk, hai teuk meunyoe salah neupeugah kan. Hai tanyoe ileumèe teungku. Ilôn pih kureueng cit serba kekurangan dalam hal ileumèe agama. Kadang paih neupeugah droeneuh teuk na sumber-sumber nyang ata lôn peugah hana, nyang na cit bak droe, wajéb lôn meurunoe bak droeneuh. Le that geutanyoe uroe nyoe teuntèe imum teungku doa iftitah hana baca lé. Hana lé baca doa iftitah nyoe. Ipeureulèe keu tajam seumayang, meunyoe teulat takot han undang lé singoh. Ka bateue amplop, nyang pih na pikeran dayah bacut. Nyan reuloh keudè, reuloh keudè meunyoe lagèe nyan aturan teungku. Tetap salat itu diawali dengan iftitah. Man teungku bèk trép that na cara. Na. Iftitah bèk neubaca peunoh, neubaca siteungoh. Na riwayat. Oh na teungku. Allahu Akbar. Allahu Akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. Mulai ju. Bismillahirrahmanirrahim. Santai mantong, hana peureulèe karat-karat. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Hana peureulèe karat. Ini awak nyoe watèe idong imum teungku cukôp paloe. Ilôn watèe lôn kalon awak nyoe teungku bukai meulomba-lomba. Sehingga watèe awai lheueh na tarawèh di Aceh nyang cukôp lucu, tarawèh di Aceh. Poh sikureueng 23 rakaat ka lheueh witir. Peue seumayang nyan? Isya poh 8, poh sikureueng ka lheueh witir. Hana patéh lôn peugah. Maka watèe iwoe ureueng teungku, watèe iwoe ureueng, ilôn lôn jeuet kheun. Pak olahraga kak. Pane seumayang nyan poh sikureueng teungku, kiban keu seumayang nyan. Maka geutanyoe-geutanyoe nyang di dayah nyoe kalau dipersilakan teungku, jangan ikuti modern, jangan ikuti kemauannya tergantung dengan kondisi tempat teungku. Awak nyoe meunyoe teulat han item seumayang, meunyoe han item seumayang, ya Allah, ya ih, geude mandum. Nyoe kiban cit lagèe keubiasaan nyang ka tapeubuet tanyoe. Bèk tamè keumauan awak nyoe. Ngon na tanyoe beujeuet taba awak nyan lagèe keuteuntuan nyang ka tabeuet lé geutanyoe. Nyan baru beutôi. Nyoe pantang dipersilakan. Engko malam nyoe bantu kamoe ka keucan thai tanyoe. Barokon pih han tayue. Mulai teutat-teutat. Nyan imum lôn, nyoe lôn peuingat beu kan. Tanyoe nyang ka peucaya ipeudong keu imum teungku neungieng jamaah lah. Jamaah dikeue pih ureueng-ureueng ka 72, 73, 74, 75 di umu kan. Tanyoe, nyoe barô 40 teungku mantong teuga teuh. Ilikot ureueng ka sakét makét nyan, nyan payah neuteumiké beu. Bèk pike untuk keupeuntengan droe. Azan lagèe nyan cit. Deuh adék-adék geutanyoe nyang jago-jago, nyang suara masih jih teungku mantong tarék. Ureueng nyan pakai. Apakah di meunasah, di masjid, di mana saja, meunyoe i dayah cit cukôp keudroe teungku. I dayah. Pulom meunyoe i dayah tapeudong tarawèh, ya. Cit seumangat keudroe. Salatut tarawih rahimakumullah. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Seumangat ureueng deungoe meulungo. Maka jih lôn sering dalam pidato menyambut Ramadan, ulôn peugah nyang tuha-tuha dan meujimeuen beudai keue, nyang keu nyoe gara-gara. Kon hana galak keu droeneuh Abu, kon hana galak keu droeneuh. Teuk kamoe teuh tuha keu lagèe droeneuh cit, hai kamoe meulakèe uroe malam bèk lagèe droeneuh, nyan tapi kamoe meulakèe. Hai meunyoe sabe-sabe tuha, teungku sabe-sabe tuha di nan, meuneupatéh lôn, neupike na ureueng seumayang teungku, i gob nyang ka trok ijak ya Allah, meuneupatéh droe ku. Meunyoe sabe-sabe tuha di nan, nyang azan, ka teu'oh azan. Lagèe ureueng beureusen, peue geupeugah haba, hana tateupeue. Na ureueng nyang leupah gabuk memang gagap bacut bagai nyang geuyue azan, "Allahu Akbar!" Nyan beuneupatéh lôn, ureueng deungoe, "Putra pusu deh, gèt su leunceng mata." Na nyang model tarikan suaranya memang agak leumoh, ureueng ka tuha. Allah. Lagèe keuneuk-keuneuk kiamat meunan tu. Nyan boh cit dipike dak, boh cit dipike. Meunyoe teukeudi lagèe nyan azan, gob teungoh ibuka puasa idéh, nipike galak raya jak peusapat droe keudéh. Pulom nyang lheueh seumayang mugreb, ureueng teungku ka lheueh buka puasa, lheueh seumayang mugreb, deungon pajoh-pajoh makanan keudroe kan. Kan ka udép pengajian nyang di meunasah masjid nyan, ka udép pengajian mandum. Bismillahirrahmanirrahim. Ka udép beuet mandum. Nyan dia ka sibuk, ha. Nyang peusaneut teuleuko, murineng, nyang segala macam tu. Karena panggilan. Watèe ureueng keuneuk beurangkat geuh, apakah di masjid atau di meunasah dan lain sebagainya kan? Watèe keuneuk beurangkat teungku, mulai teudeungoe suara azan model-model lagèe thôn 90. Allahu Akbar, Allah. Antara jadeh ngon hana jadeh. Ureueng watèe geuteubiet teungku watèe keuneuk jak. Hana hi lagèe keuneuk udép tang meunasah. Atau ureueng ka trok bak pintoe meunasah tu, bak keuneuk tamong. Lagèe nyan. Paléng-paléng lagèe hana jadi seumayang. Woe ikei tang kon seumayang inan dalam. Peucit that teuk na fardu kifayah dalam. Ureueng kadang-kadang meuninggai mandum sapat tu. Makajih kon meunan, kon meunan, ya. Sabab meunyoe lambat nyan masalah, Teungku. Lambat nyan masalah. Meusti teukeudi imum, imum, maaf ya, maaf, ya. Bèk teusinggung droeneuh. Kadang imum, Teungku, memang ka laén that. Gobnyan nyang na dan gobnyan nyang tem. Gobnyan tapeudong keu imum. Na, aneuk miet muda, Teungku, awak nyoe ka tinggai pipik rukok. Ideungoe azan ka hana can, ikot lé ngon, seumayang, eh? Seumayang tarawih, hai. Kadang tarawih ukeue hana lé umu nyoe. Mampat taseumayang. Inan yum lasahan. Kiboh imum kadang meuninggai. Asai gobnyan dai imum, jadeh han jadeh. Ki sering that kuikot gobnyan. Makajih ka bari woe ku. Ulôn jak keudeh jiôh that. Ipeugah ka tapeuramé bak teumpat gob. Teumpat droe dah hana jeulaih imum. Alah seumayang yum keudeh hai. Kadang kudeungoe pengumuman pih bunoe nyang seumayang tarawih peugah ibi MBG tu ya. Ka seumayang ju kadang hai, hana paih ka seumayang tu, hai meurumpok pun teku ni ka jeuet. Jak tu ayo tu. Watèe tamong lam lasah, mulai cai teungku imum. Oh. Oh. Hai ureueng ka tuha. Allah. Keu nyoe, ngadôk peugah. Ngadôk peugah bèk. Kah klo ureueng ka paksa keu nyang model lagèe nyang imum. Peue teuma tapreh, tapreh pengumuman. Ka lah kadang nyoe ilèe hana peue, hana peue kadang nyoe ilèe. Watèe ka jadeh teungku, Allah. Watèe uak, watèe uak nyang ka hana sapeue-sapeue keu. Kapreh-kapreh tadi, meunyoe ka bar, berarti taikot. Meunyoe hana bar, tateubiet. Rupanya bar nyan ujong teungku lagèe ureueng pingkom gutèe. Aku. Ka keuh, ayo ikot ju teungku. Watèe leupah ikot, leupah ikot nyoe nyang le that meuramah. Ka leupah ikot. Meunyoe gohlom tatakbi likot bunoe, jeuet takheun, ya woe ya. Nyoe ka leupah tatakbi teungku. Fatihah kan gohlom tadeungoe teungku. Ban tadeungoe Fatihah, geutanyoe ka lheueh taseumayang. Ka lheueh tatakbi, ka lheueh taiftitah mandum, tadeungoe teuk Fatihah kan nyan. Bismillah. Keu lé awak nyoe. Nyan awak nyoe teungoh baca iftitah. Ipiôh iftitah, ikheun bangon. Engkau lôn peugah bakah kleueng. Nyan lagèe-lagèe nyang keupeuteh keu, nyan ka, nyoe insya lagèe nyan. Nyan poh 11.30. Taraweh poh padum, 3.30 tawoe. Keu lé ngon mangke ban tapeugah teuma ka saba-saba. Ikei han ku saba. Weh, tengok ka teungoh lam seumayang. Pane seumayang teungoh tapeugah haba teungoh nyoe. Mangke ban cara, ikei teungoh rukuk teungoh kuplueng. Ikei ngon bunoe tinggai kumpeuen, ikei lé ngon. Mah hana ya bi MBG. Ijok keumai hana kupu ku ikei. Nyoe model seumayang lagèe nyoe, pajan tarukuk, pajan ta-iktidal, pajan tasujud, pajan lheueh nyoe kudeng bakah, pajan lheueh. Kan tok gara-gara MBG pungo nyan keu seumayang nyoe. Nyoe nyang pep-pep hanjeuet kubu teungku. Nyan dub nan lambat na ureueng protes. Mam kiban teungku beutajam. Bèk tajam that. Nyan tajam pih meumasalah. Ngon soe masalah? Hai ngon ureueng nyang ka keunong peunyakét rematik, asam urat, kolesterol, nyan ka keunong wayan. Maka jih gagoe teupersilakan jeuet keu imum ban bèk tajam-tajam that. Teuka tadong ukeue tengok gurèe, mah gurèe. Bèk langsong tatumok. Watèe peudong keu imum. Kiban cit teungku? Seutiur lé. Wait. Taeu likot, nyoe peureté keuneuk jeuet keu manyèt, jamaah. Oi, nyoe saran, nyoe saran, saran. Bèk beungèh droeneuh. Neueu lé likot. Kadang nyang likot teungku lé-lé goe sapo ka geutuléh nan lé Malik Maut. Dan tateupeue tanyoe. Peunyakét macam model ka. Na nyang geujak u meulasah, maaf, maaf, ya, umi, ayah, maaf. Na ureueng inong atau miwa-miwa, ya, watèe geujak bunoe teungku keuneuk taraweh, na nyang ka bunoe geujak. Itanyoe ipeudong keu imum nyang model imum balap. Ilikot hana takontrol tanyoe, ipeudong tanyoe, takat tiga teungku. Mulai tu. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhakumut takatsur hatta zurtumul maqabir. Kalla sawfa ta'lamun, kalla sawfa ta'lamun. Tsumma la ya'lamunna ilmal yaqin. Latarawunnal jahim tsumma latarawunnaha 'ainal yaqin tsumma latus'alunna yawma idzin 'anin na'im. Allahu akbar. Sami'allahu liman hamidah. Allahu akbar. Keu gobnyan ka jeuet ilikot teungku. Keu gobnyan ka jeuet, nyang teuga-teuga ilikot nyan ka jeuet nyan. Na pernah neuingat nyang keuneuk meunoe keunong peunyakét, nyang watèe geujak ka meuseuek-meuseuek ilikot nyan? Itanyoe barô, Allahu Akbar, Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillahirabbil alamin, Arrahmanirrahim. Nyai mawa nyan beuneupeuteh lom keu ilikot nyoe. Gobnyan keu takbir hana gla-gla. Oh. Hai. Oh. Barô keuneuk bar gobnyan teungku. Ideh ka lheueh teungku. Latarawunnal jahim tsumma latarawunnaha yawma idzin 'anin na'im. Allahu Akbar. Gobnyan mu-Fatihah, mu-iftitah hana kuteumé baca. Akhé nyang geupike daripada tinggai di moto kai beurangkat, geutakat jih nyang pi rukuk. Pu rukuk ni nyang tapu dan tabaca nyoe. Barô geurukuk nyan mak ureueng tuha, hai, ureueng ka keunong peunyakét, ureueng ka tuha. Barô geutakbir, Allah. Gohlom trok barô rukuk, gohlom trok. Imum cukôp tajam ku. Subhana rabbil azim, subhana rabbil azim. Sami'allahu liman hamidah. Hana geuteumé baca subhana rabbil azim kan. Hana trok lé barô rukuk, engkau enoh sagai ni ku. Paléng-paléng geugeurleng nyak awai sampéng kiban. Tabeudôh ju geng, beudôh, beudôh ita. Beudôh. Sami'allahu liman hamidah. Barô keuneuk baca Rabbana. Rabbana. Imum, Allahu Akbar. Anggota teumé baca Rabbana. Keumangan kiban. Ha, tajak ju, gimana bukan, man? Baru keuneuk treun, nyoe cukup le keujadian. Baru keuneuk treun u yup. Allah. Alah. Hu. Kon tuju teungku. Hu. Memang geusé keu hana peue tajam dan nyan. Baru keuneuk sujud keudeh teungku, imum ka lheueh subhana rabbiyal a'la, geubeudôh ju imum, Allahu Akbar. Kheun mak ngon kiban cara, bèk lé ka sujud, bèk lé. Man kiban cara, kadu ju kadu, kadu. Ha. Baru Rabbi, baru Rabbi teungku, teungku imum, Allahu Akbar. Keuneuk sujud, ikheun lé ngon sampéng, bèk lé sujud. Man kiban cara, inan neudoh ju. Kadang meunyoe bit neusujud, teuk hai neubeudôh, neupatéh kèe, meungian ju. Baru keuneuk mulai, imum ka geubeudôh. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Tengok kiban cara nyoe. Ada beudôh ju. Ada beudôh ju bèk-bèk undang, teuk meunyoe hai lé tasujud, ka tadong, tasaleuem seuradong tengok kiban cara. Ka keuh geubeudôh nyak wa nyang beuneupatéh lôn, nyoe watèe geubeudôh kon Allahu Akbar meukeun ku. Allah hai po taala. Memang hai tabeudôh lé teungku hai, tanyoe ka tuha, tamaklum nyan. Nyoe watèe geubeudôh ngon dang geupeutimang. Allah hai po taala. Nyan peue timang aju teungku, piôh syara, hai tem timang keu inyoe, payah geusokong, tulak ilèe meunoe baru timang. Tanyoe ka tuha. Baru keuneuk timang teungku. Teungku imum ka lheueh, "Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu akbar." Kheun lé ngon sampéng, "Bèk lé, bèk lé ka rukuk." Man kiban cara, kapreh saleuem ju. Man kiban cara saleuem, seuradong, gai seumayang manyèt ju tanyoe. Memang hai teungku, tapulak balek, tapulak balek hai nyan. Buka lôn tanyong bak droeneuh, ayah neujaweueb ngon jujur. Oh watèe teungku imum geusaleuem nyan, seumayang tarawih. "Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah." Nyang paleng gabuek soe ya? Lheueh geusaleuem lé teungku imum nyan kan, nyang paleng sibuk inan soe? Soe? Bileue. Maka bileue ngon teungku imum saboh paket nyoe beurah baroe nyoe. Nyan nyoe. "Assalamualaikum warahmatullah." Nyan kan na mik saboh ikeue bileue kan, na mik saboh nyoe. Mik khusus untuk bileue. "Assalamualaikum warahmatullah." Han geurumpok ceupet mik nyoe. Hana eu hana patéh. Puak geutakat. "Subhanal malikil ma'bud, subhanal malikil maujud, subhanal malikil hayyil ladzi la yanamu wa la yamutu wa la yafutu abada. Subbuhun quddusun rabbuna wa rabbul malaikati war ruh. Subhanallah walhamdulillah." Kheun lé ureueng inong keunong mati meunoe, ka tutong meunasah, ka tutong meunasah, hana lé. Cit hana peue takheun lé nyan. Pane lagèe nyang seumayang teungku. Lagèe pura-pura, tapi cit ubit-ubit teungku, si itu biasa pam meunasah nyan. Hana jeuet kubuet, peue seumayang meunan, biasa mantong. Fadlan minallahi wa ni'mah, wa maghfiratan wa rahmatan minallah. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Kok lagak? Mudé teukarat geurubang, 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 geurubang. Kheun lé ureueng inong nyan, "Ka keuh bèk lé ka seumayang, mudé keuh bèk ka seumayang lé." Mangibat bah cakat keudroe nyan. Keucewa gob teungku, bèk lagèe-lagèe nyan. Seumayang beu ikhlas. Inilah makna man qama Ramadan imanan wahtisaban. Soe nyang peubuet ibadat nyang berkaitan dengan Ramadan, dengan iman, dan semata-mata mengharap ridha dan pahala daripada Allah, wahtisaban, keikhlasan. Ghufira lahu ma taqaddama min dzambih. Allah akan dihapuskan dosa-dosanya yang telah lalu. Bahkan ada hadis yang lain yang ujungnya ditutup dengan kalimat wa ma ta'akhkhara. Min dzambih wa ma ta'akhkhara. Dan yang lalu dan yang awai. Yang ukeue deuh ka geujamin dan geusampôh oleh Allah Subhanahu wa Taala. Hadirin yang meutuah, yang berbahagia, jangan sampai kita bisa dilalaikan dalam buleuen-buleuen kemuliaan. Buleuen suci Ramadan, teungku meutuah, buleuen nyang di dalamnya neupeugah lé Allah, "Syahru Ramadan alladzi unzila fihil Qur'an." Banyak-banyaklah membaca dan menghidupkan Ramadan dengan kita perbanyak membaca ayat suci Al-Quran. Ureueng syik bak meutuah yang berbahagia, 11 buleuen ada rumah yang Al-Quran tidak pernah disentuh. Bèk tapike tanyoe Al-Quran han jimeungadu bak Allah. Imeungadu teungku, imeungadu. Makanya maaf, maaf ya. Makanya pakon banjir barosa teungku, Quran-Quran ibamé teungku. Ada Quran yang di rumoh geutanyoe teungku, ka 11 buleuen tidak pernah tersentuh. Tidakkah Quran sedih teungku? Sedih. Ya Allah, peulom geutanyoe maaf, maaf. Geutanyoe uroe nyoe watèe beuet lop tabak HP teungku. Kon hanjeuet. Tapi keupeue cit Quran jih? Maka jih dumpeue dicetuskan beuna lam HP. Nyoe meu'ah tiga teuk keupada gurèe-gurèe lôn beuh, kon lôn bantah droen, kon lôn peugah salah geutanyoe teumeubeuet ngon HP, kon. Ayah di Cetrung pakai iPad raya nyan lom. Leubeh jelas, leubeh mudah mengakses. Ada kitab-kitab versi PDF kan leubeh lengkap uroe nyoe kan. Kita tidak menyalahkan. Tapi sedikit banyaknya meunyoe ayah geutanyoe di Cetrung, ulama kita di Cetrung, itu neupeugét jih teungku dengan kitab, ngon kitab. Jadi tanyoe han secara otomatis kita meninggalkan fisik, kitab fisik, kita beralih kepada kitab digital, ya, bèk meunan. Yang kitab fisik kitab nyoe tetap kita bawa untuk memperoleh keberkahan dari Teungku Musannif. Nyang meunan harapan geutanyoe. Quran juga demikian. Walaupun jeuet tabeuet ngon Quran, jeuet ngon HP, tapi bèk takubah fisik Quran. Nyoe nyang membawa berkah, nyang geukheun tamat Quran, tabaca Quran, itu lebih jauh mendapat hikmah dan faedah ketimbang tabeuet melalui HP. Nyang keunan rot. Maka watèe tabeuet ngon HP, tabeuet ngon HP, nyang Quran bèk tabeugadoh. Inilah harapan kita bersama, hidupkanlah malam Ramadan dengan kita perbanyak membaca ayat suci Al-Quran. Oh, lôn hanjeuet laén teungku. Peue-peue nyang jeuet. Jeuet atra ayat pendek, buka Quran dalam keadaan berwudu. Wudu nyan wajib untuk memegang Al-Quran. Oleh nyan lop bak teuntang jeuet geutanyoe hinan kita istiqamahkan untuk tabeuet malam Ramadan. Talakèe bak Allah Subhanahu Wa Taala, mudah-mudahan Ramadan ke depan nyoe beuneupeujeuôh bala lé Allah, beuneugantoe peue nyang ka neubi lé Allah lewat musibah barosa. Mudah-mudahan dalam Ramadan teuk beujeuet neugantoe lé Allah dengan apa yang lebih baik adanya untuk bangsa geutanyoe. Ureueng syik nyang tuha, sigoe teuk di akhir Ramadan, di akhir Ramadan bèk sampai dipeulalè geutanyoe, nyang inong-inong bèk sampai peulalè ngon gorden, bèk sampai peulalè ngon cèt rumoh, ngon peulagak sofa, tapi ingatlah, di akhir Ramadan sekurang-kurangnya adalah amal-amal perbuatan kita itu neupeurôh lé Allah dalam kapai Ramadan, yang nantinya kapal tersebut ketika kembali ke hadapan Allah Subhanahu wa Taala, roh amal perbuatan geutanyoe. Apakah kita jadikan Ramadan nantinya sebagai malam taubat kita kepada Allah? Itu juga penting. Malam nyan teungku tamabéh, malam bèk taéh. Bèk taéh teungku, jeuet taqadha sembahyang yang pernah kita tinggalkan, kita qadha. Oh lheueh taqadha mantong na watèe tabeuet Quran siat. Man teungku, kepada adik-adik lôn di mana pun kalian berada, neuingat kalimat nyoe. Itamong buleuen suci Ramadan, tinggalkan aplikasi media sosial apapun. Kenapa, Teungku? Dapat kita pastikan, ureueng nyang geubuka aplikasi media sosial di siang hari bulan Ramadan, gadôh pahala puasa. Naudzubillah. Puasa han bateue. Karena ada syarat-syarat na padum boh yang membatalkan puasa. Tapi yang untuk membatalkan pahala puasa itu jauh lebih banyak. Gadôh pahala. Keupeue tapuasa, Teungku, hana pahala? Keupeue takeurija hana gaji, Teungku? Hék mantong. Makanya dalam bulan Ramadan itu semuanya mesti dipuasakan. Mata puasakan. Dari apa? Segala yang dilarang. Assalamualaikum. Halo guys, tolong subscribe channel saya ya.